систээн таһаарда. Көмүскэнэр Винокуров. Никита Калачиков. Көрөммүт. Никита Калачиков. Уолаттар тутатына түһүлгэ ортотугар, түһүлгэ ортотугар. Салгыы иккис хапсыһыы буолар, иккис хапсыһыыны. Уолаттар өссө хапсыһыахтара. Биир нуул ахсаанынан билигин Никита Калачиков кыайыа. Аразу. Тумарын эмэ икки кыайыга диэри кисэтэттерэ уолаттар. Организатордар кэлэннэр оттон манна көрдөрдүлэр. Икки кыайыга диэри уолаттар хапсыһыахтаахтар. Марын эмэнен көсөпүппүт, эрдэтэ көсөпүт, онче уолтары таһарам истедер уолтары. Ганялаах кими. Бара хартахпата буллар. Марын те бин нолгар булла дедигине. Хапсыһы. Эрэ иккис хапсыылара барда. Бастакы хапсыһыытын көрбүппүт курдук Никита Калачиков систэһиигэ дылы тириэрдэн баран улларда. Икки сиргири долгуйа күүтэбит. Бу кэннэ тутатына буолуоҕа, доҕоттор. Күндү көрөөччүлэр, оттон инник түгэннэр буолааччылар наһаа сирэй-харах анньыман, баалааман, инник оттон сценарийга инник недочеттар иһин баар буолаллар, хайа баар улахан тэрээһин оҥоруутугар ол курдук оттон бырастыы гынаргытыгар Бу кэнниттэн өссө төгүл хатылыахайын Мэҥэ Хаҥалас, Үөһээ Дьааҥы хамаандалары кисиэхтэрэ А бөлөхтөр биирдии хотторуулаах хамаандалар Оклома санааларын түһэрбэттэр, группаттан бастакынан тахсарга иһин биэрэттэн түгэн көстүөн сөп. Ол кэннэ Чурапчы хамаандата уонна Фундамент бөлөх лидердара. Бу иннинэ хотторбут Дмитрий Винокуров олох санааҕа түһэрбэккэ, иннин хоту өссө күүскэ дьаныардаахтык киирэргэр уолгуттан хаһыытаан ыһытаан биэриҥ! Эрэ Дмитрий Винокуров бастакы баал ылла. Ахсаан биир нолга буолла 38 секунда хаалбыт. Доҕоттор. О, хана туран атахтаата. Ахсаан биир бииргэ буолла. Дьэрэ уолаттар. Дмитрий Винокуров. Дмитрий Винокуров ахсааны биир бииргэ оҥордо. Уонна билин икки кыайыыга дылы бараллар. Никита Калачиковтуу. Никита Калачиковтуу, Винокуров Дмитрий ду. Үһүс хапсыһыы. Уолаттарга 90 тыстыаһа. Үһүс хапсыһыы барда. Туран эрэ 9 мүнүүтэни быһа хапсыспат. Дьэ үһүс хапсыһыылара уолаттара билигин биир-бииргэ ахсаан маҥнайгыны Никита Калашников систээн ылбыт буоллаҕына, иккиһи Дмитрий Винокуров атахтаан охторон кыайда. Билигин дьэ үһүс киисиилэрэ хайдах буолар эбитий? Дьэ эрэ, кыһыл муннуктан тустар Дмитрий Винокуров диэчилэр бааргыт дуо? Хаһытаан-ыһытаан биэрэхэйиҥ! Күөх муннуктан Никита тустууктар Калашников Никита Калашников! Мотостаачытын түбүр таһыгар таһаарыан баҕарар. Уолаттар хаһыыгытын ыйыгытын иһиттилэр. Онтон хамсаныылара өссө күүһүрдэн уонна өссө сымсырдан биэриэҕэ билигин. Санатан аһарбыппыт курдук буолуоттар былырыын Азия оҕотун оҕолорун оонньууларыгар сүүмэрдээн сүүмэрдэммиттэр эбит. Перекидкаҕа Винокуров кыайан таҕыспыт. Уонна салгыы Владивостокка баран кыһыл көмүс медали ылбыта Азия оҕолоругар. Эһиил Азия оҕолорун күрэхтэһиитэ ахсыс төгүлүн Дьокуускай куоракка ыытыллыаҕа. От ыйыгар онно эмиэ хапсаҕай баар. Эмиэ атах хонньута, мас тардыыта уонна да атын көрүннэр бааллар. Опа! Винокуров эмиэ тахтаата. Үчүгэй баатык көрдөөн, көрдөөн баран уонна дьэ икки бииргэ Дмитрий Винокуров. Кырыһыбай кыайыыны ситистэ. Бастакы хапсыһыытын өскөтүн кини хотторбут эбит буоллаҕына иккитэ уруччу кыайан дьэ чорбойдо. Азия оҕолорун отунан баһынан оҥорбоппун доҕоттор. Эмиэхэйин Бүлүү эдэркээн ыччата. Сибилигин биэһэ биэс киинэҕэ баарын кыайсыбыт, хардарыта таары кыайсыбыт уолаттар түһүлгэ толору ыҥырыллаҕын Гаврил Федоров өссө төгүл кыһыл мундуктан Мэҥэ Хаҥалас улууһун бөҕөһө. Уолаттары өссө төгүл 90 ыстыһаны көрсүөххэйиҥ диэн ыҥырабыт. Гаврил Федоров, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бөҕөһө. Уонна кинини утары Виталий Семенов, Кэбээйи улууһун бөҕөһө. Гаврил Федоров уонна Виталий Семенов хаттаан ыҥырыллаллар. Бастакы хапсыһыыларыгар Семенов кыайбыта. Кэбээйи уола Бары бу иннинэ Икки хапсыһыыга кыайыгыллы барыахтаахтар. Виталий Семенов маҥнайгы кыайыыны суруммута. Биир дуол ахсаанынан билигин Виталий Семенов киһитин кыайа тутан иһэр. Ол курдук оттон Гаврил Федоров билигин Гаврил Федоров, Виталий Семенов. Киһитин кыайдаҕына табыллар. Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын уола Мэҥэ Хаҥалас хамаандата быйыл Федерация Кубогын Бэстээххэ ытыллыбыта. Кубогын кыайыылааҕа ол, ол хамаанда иһигэр уолаттарга хапсыспыт Гаврил Федоров бу химилигин Саха арена тохсус Саха бриллиантовай судаарыстыбаннай циркаҕа 55 киилэҕэ уолаттарга чөмпүйүөн аатын былдьаһа сылдьар. Уолаттартан Федерация Кубогар айаатардаана кисер буолуохтаахтар Кэбээйи уонна Мэҥэ Хаҥалас хамаандалара бааллар. Ахсаан биир нолга. Шоугаларын тыаһа сүрдээх. Хас биирдии хамсаныы, хас биирдии тыыныы манна олох иһиллэ олорор. Тыҥааһына ол курдук күүстээх. Дэрэ, уолаттарга күүстэ-уохта биэрхэйик эрэ. Илии Гаврил баайсыта. Федоров, мэҥэ хаҥалас Балаһанична, Маргыта, кыһыл муннук уола. Күөх муннуктан туттар Виталий Семенов диэчилэр, Кэбээйи бөҕө. Гаврил Федоров Оксана Уолаттар кэтэсиһэллэр, манасыһаллар. Тэннээтэ. Очконан кыайан иһэр биир нолга. Э, бу кыайыыта Аха. Но уолаттарга түһүлгэ анараа түөр закулисьеҕа тииһэртим. Дьэрэ тугу туох кэпсээн онно хайдах Ата уолаттартан кыратык ыйыталаспыппар күрэхтэһии тыына олох атын эбит диэтилэр. Оннуттан бу элбэх киһи көрөн олорор долгутар эбит. Онон билин иккис эргиргэ дьэ өссө кытаанах киирсиилэр. Ымпыктарын чымпыктарын дьэ биллэхтэрэ билигин. Оннуттан дьэ Фундамент Чурапчы киселер. Оу. Опа, Гаврил Федоров. Биир бииргэ. Дьэрэ биир бииргэ буолла. Хамаананан Гаврил Федоров. Дьэрэ, уолаттар түһүлгэ ортотугар билигин быһаарылаах үһүс Тута. хапсыһыыга. Үһүс хапсыһыыларын оҥороллор. Уонна үс мүнүүтэлээх салгыы хапсыһыыга хапсыһаллар. Дьэрэ. Күндү көрөөччүлэр оттон бу Этэн, этэн аһарыахпын баҕарабын, презентационнай хапсыһыылар буолаллар. Бу хапсыһыылар оттон эһиги көрөҥҥүт бэйэҕит эмиэ сыаналыыргытын, инникитин уолаттар араас ыйааһыннарга эмиэ эр дьоннор курдук хапсыһаллар дуу, суох дуу диэн буоларыгар эһиги эмиэ сүрдээх бэйэҕит күүстээх төрүөккүтүн киллэриэххит. Ютубка оттон бу биэрии хайаан даҕаны мин саныахпар хатанан хаалыаҕа, онно эмиэ комментарийдарга оттон уолаттар тустуулара хайдах эбитий диэн бэҕэт санаа Такыдьы маннык оҕолорго ыытылыннаҕына пояс иһин эмиэ кытаанах киирсиилэр буолаллар. Пояс туһугар киирсиилэргэ элбэх Таблону көннөрүлөрүн кэтэһэбит. күрэстэри оҥоробут дуу, суох Кыракый, дуу диэн кылгас технический тохтобул. Антах разминочнай зонаҕа эмиэ олох итии алган турар. Уолаттар харах-харахха көрсөннөр бэйэ-бэйэлэрин олох сиэһэ дьаллар диэххэ наада. Киирсиинньинэ. Уолаттар оттон билигин үһүс быһаарылаах хапсыһыыга оттон бэлэм Дьэ. тураллар. Ахсаан биир-биир. Дьэ үһүс быһаарылаах хапсыһыы саҕаланна. Гаврил Федоров, Виталий Семенов. Аны 2-3 сылынан бу уолаттар саҥа түһүлгэлэрин киэргэтэ. Опа! Гаврил Федоров дьэ. Уота кэҥэтэ барбата. Быһаарылаах хапсыһыыны дьэ. Таанабыт. Гаврил Федоров. Гаврил Федоров! Тохсус СТХ. Олус үчүгэй. Бу бастыы кыайыыта, бастыы баалын хорунуута. Хатылааһыны көрөбүт. Оллох үчүгэй кылбар кыайыына этиспитэ. Ахсааны тэнниир уонна дьэ бу иккис кыайыытын атахтаан баран соһуйан тохтоон турбакка олох түһэҕэр дылы тириэрдэн чаҕылхай кыайыыны этистэ. Арсен Федоров син убайда. Сустап улахан дии. Оннук. Бэйэтин төбөлүн саха много бөрүтэр холоно сылдьар. Дьэ, оттон бу уолаттар пояс былдьаһыыта буолар түгэнигэр дьэ, барнайгынан кэлэллэр була. Дьэ. Эмтэн диэннэр. Ол курдук түһүлгэ ортотугар ыҥырыахпын баҕарабын. Иккис эргилбитин аҕалыгыт ол курдук Мэҥэ Хаҥалас уонна Таастаах Дьааҥы хамаандата тахаллар. Ону таһынан Унтыы здесь диэн онтон сүрдээх үчүгэй сахалыы унтуу деген таһарар хамаан маҕаһыын представителэ Биирдии Николай Сивцев. кыайтарыылаах хамаандалар онтон манан бу Мэҥэ Хаҥаласка даҕаны Үөһээ Дьааҥыга даҕаны хотторор табыллыбат. Өскөтө хотторор түгэҥҥэр хамаанда бөлөххө бастыыр туһунан умнаҕын. Балаһыанньа уустугура. Фитнестээх хапсыһыылар Николай Сивцев уонна Христофор Потапов. Хапсыһыыга бэлэмнэниэхтэрэ Көстөкүүн Уласов уонна Роберт Сидоров уонна 95 киилэҕэ Сафрон Пронова Дьулустан Попов бэлэмнэниэхтэрэ. Дьэ, таблоҕа эмиэ туох эрэ таххыбата. Николай Сивцев кыһыл муннук, күөх муннуктан Христофор Потапов. Бастакы эргииргэ Николай Сивцев кыайыыны итиспитэ. Владимир Афанасьева суулларан кыайбыта, оттон Христофор Потапов Уйбаа Хэмэнэпкэ кыайтарбыта. Дьэ билигин хамаанданы иннигэр таһаарар иһин бастакы иккис эргииргэ Таблону көннөрөхтөрө Николай Сивцев. Бу күһүн бу хайын этэ дуу? Ыал буолбута. Онно ыал буолбута күһүн. Оннуттан ол кэннэ Коркин турнирыгар олох үчүгэй киисэлэри көрдөрбүтэ Тимур Бижоевы алта нуул кыайан иһин чуут объем тиийбэккэ кыайтарбыта. Көҥүл да тустууга, хапсаҕайдаан да тустууга иккиэннэринэн көһө өттөн киирсэр бириэмэтэ баарынан. Хапсаҕай күрэхтэһиилэрэ диэбиккэ дылы хассын өйүүн бу кэлэр өрөбүллэргэ дьэ Таатта Харбалааҕар Владимир Андросов аатынан уонна Бүлүүгэ Василий Румянцев ааттарынан дьэ А категориялаах республиканскай сыллата ыытыллар күрэхтэһиилэр буолаары тураллар. Сорох арена кыттааччылара мантан түүн онно айанныыллар үһү. Ким Харбалаахха, ким Бүлүүгэ. Оннотон биир эмиэ эппиэтинэстээх күрэхтэһиилэр булла дии хамаандаҕа киирэр иһин. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр, наһаа чөккөйөн хаалаары гынныбыт. Кыһыл муннуктан тустар Николай Сивцев-Течилэр хаһыытаан биэриҥ! Бириэмэбит мүнүүтэ 45 секунда хаалла. Христофор Потапов Течилэр Ахсааммыт бар гында! уларыйыта суох 0-0. Ону тобуотта систэһигэ тиийэр түгэннэригэр сэрэбиэй быраҕыахтара. Оксө дьэрэ олох үчүгдүк переводтаан атаҕар көһөн көрдө Христофор Потапов. Христофор Потапов Чурапчыга үөрэнэр сылларыгар оҕолорго республика үс төгүллээх чемпиона. Үстэ кэлэн кыттан баран Аччыман Бэргэн үстэ кыайан турар. Онно олох 70 киилэҕэ тэҥнээҕин булбат этэ. Ол кэнниттэн эр дьоҥҥо көһөн баран тренерскэй үлэҕэ көһөн арыый хапсаҕайын аччаппыта. Оннуттан билигин оҕолору Грекоримскай тустууга эрчийэр, араас сирдэринэн баран күрэхтэһиннэрэр, оннуттан ол бириэмэтэ баарынан киирсэр. Онно бу Таастаах Дьааҥы аатын кэлэн чиэстээхтик көмүскүүһүдэр. Биэһин сөкүндэ хаалла, ахсааҥҥа уларыйыы тахса илик. Николай Сивцевтан Николай Михайлович Давыдов бириһигэр 85 киилэҕэ үһүс бочуоттаах миэстэ тахсыбыта уонна маастар буоларга бастакы дьоһуннаах баалын уруммута. Билигин мастерскай нуорма туһунан кэпсиир эбит буоллаххына, маастар буолуоххун баҕарар буоллаххына, республикаҕа хайаатар даҕаны үс иһигэр киирдэххинэ биирдэ эрэ толороҕун. Урут буоллаҕыныттан А, Б категориялаах турнирдары кэлиэн толоруоххун Алта сөп. школа ыллын даҕаны. Онон билигин арый маастары толорор, устугуран турар. 10 сөкүндэ хаалла. 10 сөкүндэ хаалла. Маннаттан биһи таблобут көстүбэт. Күндү көрөөччүлэргэ сырдата олоробут. Билигин үс сөкүндэ ааста даҕаны сэрэбиэй быраҕан ким систэн аларан баһаарсыахтара. Христофор Потапов систэһэрин көрүөхпүн баҕарбытым диэн эти этэбин. Дьэ ол түгэн үүннэ. Билин көрүөхпүт. Ахсааннара нуун уулаттар дьэ. Кыһыл. Оппа. Николай Сивцев билигин Христофор Панаповы сиһиттэн ылыаҕа. Ол эрэн Христофор Панаповка систэтии диэн көннөрү дьыала буолуохтаах. Тоҕо диэтэргин оттон Христофор Панапов бэйэтэ Дьэрэ Григорьевскай тустуу тренерэ хайдах көмүскэнэрин көрүөххэйин. Николай Сивцевтан бэйэтэ билигин көҥүл тустууга утумнаахтык киирсэ сылдьар уол. Хайдах ыларын көрүөхпүт илиитэ атаҕа уһуннан утарылаһааччытын баһыйар. Олох биэриэн баҕарбат. Иккиэн Чурапчы тустууга оскуолатын кыһатын ааспыттара. Дмитрий Петрович Сивцев Николай. Николай Сивцев онон Саха диэна тохсус тураҕар иккис дьоһуннаах кыайыыта иһитистэ. Хамаандатыгар кыайыы кыайыы баалын аҕалла. Кыһыл мундуктан Мэҥэ хамаандатыттан көбүөргүн ыраллар. Көстөкүүн буласа! Тохсун тыстаһынан көрсө кэбиһэхэй. Илиитин холбоото уонна утатына атаҕынан хаайан Кинини утары тахсыга Бэрхэйээн бэрдэ Роберт Сидоров күөх мунду! Оо, дьэ болох. Дьэ, хаддарэттэн байылаах уолаттар таҕыстылар, быһылаах таһалаах таҕына диэххэ сөп. Ногда, 15 киилэ лидердэрэ диэтэххэ олох сыыспаппыт Константин Власов, Роберт Сидоров. Көстөкүүн Власов оттон Манчаары оонньууларын сүрбүгүр сыллааҕы кыайыылаахтара буолар. Онтон Роберт Сидоров Саха Республикатын төрт төгүллээх чемпионэ. Манчаары призера. Ааттаах-суоллаах уолаттар тахсаннар Дьэ, оттон бу уолаттар элбэх түһүлгэҕэ 15 киилэҕэ күн билэрбинэн оттон эмиэ күөн көрсө сылдьыбыт буолуохтаахтар. Тоҕо диэтэргин оттон бу ыйааһын биир лидердэрэ буолаллар. Көстөкүүн Былаасап баарын этэн аһарбытын курдук Бастакы эргииргэ иккиэн бэйэлэрин хапсыһыыларын хабырыйтарбыттара. Онон оттон билигин дьэ олох, олох эппиэтинэстээх киирсии кинилэргэ хамаанданы инники таһаарар иһин. Өскөтүн Көстөкүүн Былааһап кыайар эбит буоллаҕына, Нээ-Хаҥалас хамаандата бу киирсиигэ кыайыылааҕынан тахсыа. Ол онтон Роберт Сидоров кыайар түгэнигэр ахсаан биир-бииргэ буолуоҕа. Ону таһынан Көстөкүүн Былаасов оттон биһиги тумус туттар уолбут Эдуард Григорьев күнтэн тустар кэмигэр Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Таблобут баар буолла. Кубогын боруонса призера Көстөкүүн Былаасов. Кинини утары күөх мутуктан тустар Роберт Сидоров. Роберт Сидоров Дьэ манна Көстөкүүн Власов көҥүл тустууга алта төгүллээх республика чемпиона умса тардыһыылар барыахтарын сөп. Хапсаҕайдаһан тустууга республика Систэһиигэ икки тиийбэккэ эрэ. төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх ис дьыала министерствотын түһүлгэтин чемпиона. Испанияҕа 2010 сыллаах ыытыллыбыт сэттис Дьобуруоба полицейскайдарын Мүнүүтэ уонна үрбэ хаалла. Опция дьэ Роберт Хадара сытырхатын баҕарар курдук. Бэйэтэ хамнаныыларын бэйэтин атахтааһынын көрдүүр. Оттон Көстөкүүн Былааһабы биһиги олох железобетоннай защиталааҕынан билэбит. Көҥүл тустуу буоллун, хапсаҕай буоллун. Республика Көҥүл тустууга бүтэһик сылларга иннин биэр иликти Оннук. Тарскай Николай Николаевич чемпионаттарыгар быйыл эмиэ бастаабыта тохсунньуга. Республика сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа дии. Оу, алта буолаҕа да. Э, алта. Алта. Алта бит. Үс араас ыйааһыҥҥа. Софрон Софронов мен Харлас, Дьулустан Попов. Үөһээ Дьааҥы 35 секунда хаалла дьэрэ. Уолаттар хайда эрэ сэрэбиэйгэ тиийиэх курдуктар, ол эрэн Роберт Сидоров хапсыһыы саҕаланыаҕыттан сытыырхата сатыыр, хамсаныылары көрдөтөлүүр. Дьэ бу уолаттар систэһиилэрэ эмиэ биир интэриэһинэй түгэн буолла. Уолаттар сэрэбиэйгэ эрэнэр буоллулар. Дьэрэ хапсыһыбыт түмүктэлэрэ чугаһаата. Дьэрэ арбитр билигин оттон Дьэ, ахсаан нул сэрэбэй. Систиһи бар эмиэ ураты интэриэһинэй курдук хайдах эрэ. Бытта. Болҕомто барыта түмүк ортотугар. Сергей бырахтылар. Күөххэ. Дьэ, көрөбүт. Көстөкүүн Власовы систиир буолла. Константин Власовка сэрэбиэй иккис төгүлүн мичик гыммата. Бастакыга оттон кини Анатолий Сивцевкэ эмиэ систэтэн кыттарбыта. Холбоото Роберт. Да, да, Константин Власовларын көрөбүт. Судья туох диирий? Диэн баһаарыаҕа. Танньык илиитин араарар түгэнигэр утары кииссэр бөҕө сылыахтаах диэн этэ. Манна бу хатылааһыны көрүөххэйин. Илиитин холбообут туу суох. Холбоон баран ыыппыта. Холбоон баран ыыппыт. Онон билигин Константин Власов ылыахтаах. Быраабыла тэринэн. Ыты оһохтааччы соно илиитин. Ыты оһохтаах аа. Роберт Сидоров Сахалаатын ыган биспиттэн сибээстээн Көстөкүүн Власов билигин Роберт Сидоровы систиир буолла. Дэрэ, эрэйбит, чөрөйөбүт. Илиитин холбоото. Икки улахан маастардар. Дьэ Көстөкүүн илиитэ хайдарын мүччү барыах курдук буолла. Биир баалы хорунна. Инник билин таһаарар түгэнигэр кини баал хорунан баран сиһиттэн хостоон ылыахтаах. Захват хаалар. Захват хаалар. Захват хаалар. Биһимиттэн кара каралаама. Быраабыларын, ыбыкчарын, чыппыктарын. Билэн эрэбит. Билэн эрэбит. Эһини тэҥҥэ. Эрэ холбоото. Роберт бырахсыан баҕарар. Көстөкүүн ыксаабат. Сэп. Ис иһиттэн засептан көрөр. Оп, дара. Көстөкүүн таһаарыан баҕарар. Иккис баалан мурунна диэн буолла. Ол эрэн билин Роберт муннугуттан челлендж көтөрө буолла. Толору атаҕа таххыбатаҕа. Танынньа атаҕын кырдьык толору таххыбатаҕына баал бэриллибэт. Урут тутта биир атаххынан таккыаххын сөп диэн этэ. Онтон хапсаҕайбыт быраабылата чыпчаалыгар тиийэн эрэр диэххэ наада. Ол хатылааһыны көрөбүт. Бу тардыытыгар ох толору тахсыбатах. Көстөкүүн атаҕа толору таххабатах. Оннотон барыта. Тиһэҕэр дылы кини үктэнэн турбут. Онон ахсаан икки нолга. Өссө биирдэ таһаардаҕына кыайыыны орунуоҕа. Түргэн өлүгэрдик көрөх туруктар Роберт Сидоровка баал биэрдилэр. Дегина атта атаҕа толору таххыбата, ол эрэн судьуйа баалы Роберт Сидоровка биэрэбит диэтэ. Манна кэлэн ити үөһээ экраҥҥа уоттар мэһэйдиир буолуохтарын сөп. Ол эрэн оттон билигин судьуйа баһаарыныы ылыныаҕа. Киһи биирдэ тарбаҕын төбөтүнэн таарыйан ыллаҕына даҕаны хотторор буолан барыта мөккүөр. Көрөбүт, толорук түүлүк. Күндү көрөөччүлэр көрөн кэбиһиҥ, экраны көрүҥ, хатылааһын буола турар. Тахса илик, тахса илик. Ол кэмҥэ Роберт аҥаар атаҕа тахсыбыт, онон биир баалы Константин Власов сурунуохтаах. Дьэ, аны баалы Константиҥҥа биэрдилэр. Ото мөкөтөххүнэ ити, оннук сөп. Ахсаан икки. 2-0 буолла. 2-0-га. Власов эмиэ систиир. Быраабылар. Күндү көрөөччүлэр, бука барыгытыгар хапсаҕай быраабылатын санатан аһарыахпын баҕарабын. Бу оранжевай круг кругтан атах Эрэ, олоҕоро баһан таһаарда Константин. Ахсаан үс нол буолан Константин Власов кыайыыны уһурунар уонна Онон дьэ, икки нолга. кыайыыны аҕалла. Спортун маастара Көстөкүүн Власов Кэрэмиэхин. Константин Власов инструменты здесь диэн маҕаһыыны чиэһин хамаандатын көмүскүү кэлбит доҕор. Онон билигин билиҥҥи туругунан А бөлөххө үстүү школа үс команда буолла. Сафрон Сафронов, 95 кэлэйэҕинээҕи Дэр Сафрон Сафронов, Дьулус Попов киирсиилэрэ күүтэр биһигини. Кинини улары хапсайан ахсыаҕа Эрхэйээн бэрдэ Дьулустан Попов. Олох күүс-уох өттүнэн Көстөкүүн. Баһыйа тутта бу хапсыһыыга. Дьэ, Дьулус Поповка сүтэрэр суох, оттон манна кини билин. Кыһыл мундуктан Россияҕа иһэр маастара Сафрон Сафронов да кыайтарбыт. Строительный рынок. Систэтэн да кыайтарбыт синэ биир улейин дьэ. Уолаттартан Кырыһыбай да тустуон наада. Харса хабара оох. Бу уолаттартан 95 киилэҕэ хас күрэхтэһии аайы көрсөллөр. Оннуттан кэнники кэмнэргэ Сафрон Сафронов баһыйа тута сылдьар, ол эрэн бу Саха арена тыына олох атын. Онуттан көрөөччүлэр ортолоругар ким кыайарын көрүөхпүт. Нэрэ Дьулустаан атахтаан көрөр. Тохтоһоох. Сопрун оттон инник атахтатан баран шөбат хоуннарар дии. Оннук олох ылгылыйбат. Ол ылыйбат. Арааран биһэр шөбадык. Ол хамсаныы оттон билигин икки сэргииргэ хатылыыр эбит дуу, суох эбит дуу диэн оттон Сафрон оттон былырыыҥҥы Коркин турнирыгар күрэхтэһии биир бастыҥ быраҕыытын көрдөрбүт этэ. Онуттан мин илэ харахпынан Владислав. көрбөтөҕүм. Оппа, дьэ, Дьулустан. Тааһым буолла. Араарда. Владислав Алиев диэн аан дойду уонна Европа призерун хайдах курдук тыастаахтык күүскэ бырахпытын Тустууну таптааччылар 5 балга. Малиев оннук курдук стойкаттан көппөтөх буолуохтаах. Онтон аныыскыга көрөхтөһө кэллэҕинэ ыйытан көрүөххэ сөп буоллаа дии. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, Сафрон Сафронов диэчилэр Маргыта! Дьулустан Попов диэчилэр! Оба, дьара атахтыыр. Олус үчүгэй. Ити курдук оттон эмиэ халыытыгы Сафронов, Сафронов. Оны мэҥэлэр дьаахтааны үс нуга оллор ырас кыайыы диэн аҕаҕастара диэн сөп. Дьулустан Поповуттан көмүскэнэ бэйэтэ хайдах хатыырын оҥорон көрдө. Ол эрэн Сафрон Сафронов ити түгэҥҥэ бэлэм буолан биэрдэ. Верхояннар уонна чурапчылар киисилэри дьонно хааны да хартыытыттарын сөбө буолар. Бытта тохпорто буолан сөп, онон дьэ көрөн иһиэхпит. Билин сотору кэминэн. Ол дөбүлүн фундамент уонна Чурапчы киисиитэ олох дьон болҕомтотун күүскэ тардар буолуохтаах. Билиҥҥи туругунан тохтарда. Лидердар. Бөлөх лидердара. Спортивнай экипировканы таҥаһы сабы тигэн таһаарар Айрон компания Айрон компанияҕа Айрон компанияҕа командалар формалара, спортивный формалара, үтэ UFC байыастарын курдук. Батта, быыта таһаата. Бу курдук оттон бэйэ-бэйэни өйөһөн күрэхтэһиигэ бары биир буоллахпытына, биһиги күрэхтэрбит таһымнара өссө үрдүк буолан иһэр буоллаҕа. Арена организационнай түгэннэригэр сүрдээх элбэх күүс-көмө буолбут тэрилтэ Insight рекламнай компания. Маннык спорту өйүүр тэрилтэлэри киһи хайҕыан эрэ сөп. Спорт диэн чөл олох, спорт диэн саҥа кыайыыларга сирдиир буоллаҕа. Хамаандалар Эҕэрдэлэһии. эҕэрдэлэһэн Илии таҕыстылар. тутуһуу. Дэрэ уолаттар тутатына илиигинэн тутуһан, илиигинэн тутуһан кэбиһиҥ. Уоннатан аасыһа тураргытыгар. Сөптөөх үчүгэй маннай көрөргө. Дэрэ көрөн кэбиһиҥ. Мээн Хаҥалас хомуур хамаандата уонна Үөһээ Дьааҥы хомуур хамаандата эһигин дигинигэр ыллар хапсаһыыны көрдөрөн таҕыстылар. Мээн Хаҥалас уонна Дьааҥы киирсиилэрин кыайыылаах-хотуулаах хапсыһыыларын түгэннэрин көрөбүт. Иккис эргииргэ ыҥырыллаллар. Чурапчы улууһун хомуур хамаандатыттан 75 килэйээҥҥэ Япошка автор представляет Владимир Афанасьев. Көрүҥ Владимир Афанасьевка уонна кинини утары хапсыга тахсыыга фундамент хамаандаттан 75 килэҕэ Уйбаан Сэмэнэп көх муннук. А бөлөх бастакы кэнниттэн икки кыайыылаах хамаандата таххан көрсөллөр. Владимир Афанасьев, Иван Семенов. Буола тортон эмиэ күрэх аайа. Сирэй көрсөөччүлэр бытта. Оннук. Хас күрэхтэһии аайы хардары-таары киирсэллэр. Кыһыл муннуктан Уйбаан Сэмэнэп, Владимир Афанасьев бырастыы гынан Чурапчы Чурапчы бөҕөһө 75 килэ кыһыл муннуктан Владимир Афанасьев Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара Япошка авторазбор спонсордаан бу түһүлгэҕэ тахсан хапсыһа сылдьар бөҕөс. Уонна кинини утары күөх муннуктан Саха Республикатын успуордун маастара Уйбаан Эмэнэп тахсан хапсыһаллар. Дьэ, хапсыы салҕанан барар. Фундаменнар бастакы эргиирдэрин үөһээ дьаҥылары үс ноллахсааны кыйбыттара. Чурапчылар Мэҥэни 2-1 хаачыстыба эмиэ манна көрүллэр. Оннук, үрдэ эппиэтинэстээх киирсиилэр. Бөлөхтөн ким маҥнайгы таххарын быһаарсар. Кэм диэххэ наада. Владимир Афанасьевтар көҥүл тустууга оҕо сылдьан тустан баран кэлин хапсаҕайга көһөн Ото көҥүл тустууга маастарын толорбута Россия гиэнин онно билигин хапсаҕайдаһан тустууга эмиэ спорт маастара. Бириэмэ мүнүүтэ төрдө күн да хаалла, онтон Уйбаа Хеменов көҥүл тустууга көҥүл тустуута хаҕалаабыт бөҕөс буолбатах, кини төрүт хапсаҕайдьыт. Трико диэни кэппэтэх бөҕөс. Оннук, ол гынан барантан Саха сирин спортивнай оонньууларыгар көҥүл тустууга Кэбээйитин чиэһин көмүскээн көҥүл тустуу түһүлгэлэригэр тустан көрбүтэ. Онон ыйыталастаххына, Уйбаа Хеменов олох атын көҥүл тустуу диир. Хапсаҕайдаабытым ордук диэн этэр. Тагыдьык оннук. Ол гынан барантан хапсаҕайын эмиэ манан аҕай чэпчэки көрүҥ буолбатах. Манна сымса буолуоххун наада, түргэнник баһаарыныы ылыныаххын, утарылаһааччыгын хамнатаҥҥын кыайыаххын наада буолар. Биир мүнүүтэ хаалла. Ахсааммыт нуул. Уйбаан Сэмэнэп ону таһынан сумоҕа Российскай Федерация спордун маастара. Дьэ, быйыл Казаньга дии ыытыллыбыт Россия чемпионатыгар бэһис миэстэ буолла да? Бэһис буолан маастар нуорматын толорбута, оннуттан докумуонун илиитигэр сотору кэминэн тутуоҕа. Нөрө сүрбэ аҕыйах күндэ хаалла, сүрбэ 5 күндэ хаалла Уйбаан Хаймэнэп ыган көрөр. Систэһин систиһигэ тириэрдиэн баҕарбат курдук. Оннук. Нөрө биир балл ылла. 13 секунда хаалбытын кэннэ маннаттан Владимир Афанасьев эмиэ ахсааны тэнни хатыахтаах дии саныыбын. Оннук. Да, систэһиини көрөр буоллубут. Билигин Уйбаан өскөтүн көбүөр таһыгар иккитэ таһаардаҕына кыайар да. Ити баала хаалар дии. Оннук. Ол түһүлгэҕэ Уйбаан Сэмэнэп бэһис бочуоттаах миэстэҕэ тахсан, субуотугар кандидат Хаҥас өттүбүнэн киирэр өйпүн диэтэ. Дьэрэ, Уйбаан Сэмэнэп! Раз кыайыны тиһэн Фундамент хамаандатыгар бастакы кыайыылаах алла. Хайдах эрэ Дьиэтигэр өссө бэлэмнээбит курдук. Бачча араас ута киирдэ. Олорон хаалбакка, туран хаалбакка олох. Роботтар именно бу күрэххэ сүрдээх бэлэмнэммиттэрэ көстөр. Бары систэһиигэ олох бэйэлэрин хамнаныыларын туох да сыыс хамнаныыта суох оҥорор. Күөх модуттан хапсыһыыга түһүлгэ ортотугар ыҥырыллар фундамент тэрилтэттэн Револий Самсонов! Күндү көрөөччүлэр, Кисимолары күүтүллэр Анатолий Сивцев уонна Револий Самсонов. Бөҕөстөр түһүлгэ ортотугар үс мүнүүтэлээх хапсыһыыга илии тутуһаллар уонна хапсыһыылара саҕаланар. Бастакы эргииргэ уолаттар иккиэн бэйэлэрин хапсыһыыларын кыайбыттара. Анатолий Сивцев Константин Власовы баһыйа туппута. Онтон Револий Самсонов Роберт Сидоровы баһыйа туппута. Револий револьвер Самсонов. Народ оттон сүрдээх үчүгэйдик ааттаабыт диэххэ Револий Самсоновы бары этэн аһарбытын курдук. Револьвер. Оксо, Оля атахтыыр. Уолаттар ола баһаар сардыы киирбиттэр. Оксо, өссө төгүл атахтыыр. Револий хатара хакимне кудукта. Иккитэ атахтаан көрдө. Төһө даҕаны тобу Анатолий Сивцев көбүөр ортотугар сырыттар. Ол гынан баа Анатолий ити киирэн таккыытыгар бэйэтин тэбиилэрин көрдөрүөн сөп. Өрдөөх үрдү атаҕынан олуйан охтортооччу утарылаһааччылары. 2016 сыллааҕы Роман Михайлович Дмитриев биһиги оттон тумус туттар олимпийскай чемпион буолта. Норуоттар икки ардыларынааҕы турнирын үрүҥ көмүс призера. О, Революция өссө атахтаан көрөр. Дьэ да, кытаанах тутуһуулаах хабыһыылаах киирсии буолан эрэр икки өттүттэн. Өлүүтэ төрдөн бес сөкүндэ хаалла уолаттар. Олох турбаккалар күүскэ үлэлииллэр. Анатолий Сивцев, мантан индивидуальнай спонсорствотынан Патрик Мэн Анатолий Сивцевке хотторор, хотторор бырааба суох. Ондо. Представляет Анатолий Сивцев кыһыл Анатолий Сивцев спортсменнара Мүнүүтэ сүүрбэ күндэ хаалла. Өрүү сайыннара сылдьар киһи буолар. Ол курдук оттон киниэхэ Николай Обоев, Семен Ануфриев, ити ааттар эһиэхэ элбэҕэ буолтаахтар. Николай Обоев хотох атах оонньуутугар Аны инициативаны Анатолий ылла. Анатолий хайдар ыган эрэр. Револи хас биирдии хамнаныытын барытын уматан иһэр. Күүскэ ыган эрэр. Бүтэһик мүнүүтэ барда хапсыһыытыгар. Револий бу сезоҥҥа бастакы хапсаҕай түһүлгэтигэр таххан киисээһинэ буолар. О, киирдэ. Бэтэ атахтааһынын чут тиһэҕэр дылы тириэрдибэт. 35 секунда хаалла. Демо отта систэһилэр эмиэ биир үчүгэй түгэн буолар. Үрбэ күндэ хаалла. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, кыһыл муннуктан тустар Анатолий Сиисэп диэччилэр бааргытта! Оксуй, Кыһыл муннуктан тустар Анатолий Самсонов диэччилэр! 5 секунда хаалла. Дэрэ, систэһиини көрөбүт. Мааҕын уолаттар то систэһиинэн кыайбыттара. Онтон билигин хайаларыгар сэрэбиэй тосхойорун көрүөхпүт. Судьуйа Айаал Николаев билигин манньыаты быраҕыаҕа. Кыһыл муннуктар Анатолий Сивцев буолар. Маҥан Константин Власов олох үчүгэйдик атаҕынан хаайан сулларбыта. Билигин Револий Самсоновы кытта хайдах хамнаныынан оҥорорун көрүөхпүт. Фундамент недвижимость агентствотыттан билиҥҥи туругунан ахсаан биир долга кыайан иһэр Чурапчы бөҕөстөрүн ол курдук дьара Револий Самсонов илиибитин үөһэ көтөҕөбүт утарсааччыгар удобнай балаһыанньа олохтуохтааххын быраабыла быһыытынан оччоҕуна биирдэ хамсайаҕынан Дьэрэ, илиитин холбуолик. Дэ илиитин холбоото. Ох, олорон Анатолий блин захватыла. Ситэрээччилэр бука баһаалыста сискитин биэрэн бараҥҥыт Дэ холбоото. Револи! Револи Самсонов! Олох үчүгэй хамсаныыны көрдөрөн Фонтана хамаандатыгар иккис кыайыылаах баалы аҕалла уонна Фонтана хамаанда А бөлөххө алта очколаах лидер буолла. Өрө көтөбөккө тута хараан атаҕын олуйан бистэ. Тэбилин хатылааһыны көрүөхпүт. Револи Бэлэмнээбит буолаах маны. Чурапчы чулуута Дьулустан Калачев түһүлгэ хотугар Тааһын киллэрэр кэмигэр Кинини утары сөп түһүлгэ түбэһиннэрэ. хотугар Фундамент тэрилтэттэн Николай Николаев. Дьэрэ, Николай Николаев уонна Дьулустан Калачев. Дьулустан Калачев, күөх муннуктан Николай Николаев. Бастакыларын сири көстөр буолуохтаах. Оннук. Бу иннинэ Дьулус Калачев 85 киилэҕэ киирсэ сылдьыбыт буоллаҕына, ол кэмҥэ Ньукулай Николаев 95 киилэни айбардыы сылдьыбыта. Оннуттан билигин 95 киилэҕэ Саха Арена тохсус түһүлгэтигэр А бөлөххө иккис көрсүһүүгэ Чурапчы уонна Фундамент хамаандалара көрсүүлэригэр. Түһүлгэни үллэстэллэр. Бастакы эргиргэ иккиэн кыайыылаахтар. Дьулустан Калачев быйыл сүрдээх таһаарыылаахтык хапсыһан Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын толорон баран сылдьар. Ол курдук Дьулус ыгыахча ду? Дьулус Калачев хайдар хапсыһа аҕаланыаҕыттан бэйэтэ ыган хамсанан көрөр. Үрдүк аатын сүгэн республика Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын толорон баран сылдьар эдэркээн бөҕөс Кыһыл муннуктан Дьулустан Калачев Чурапчы чулуута Дьулустан Калачев индивидуальнай партнера Тундра торговай дьиэ Тундра торговай дом киниттэн спонсордаан киниттэн бу түһүлгэҕэ тахсан Бу кэнниттэн биһиэхэ түһүлгэҕэ тахсыахтара Гедеон Строй уонна Капитал хамаанда. Эрэ Дьулус бастыҥ баалы ылара олох чугаһаата. Николай Алтыһа мүнүүтэ хаалла. Бүлүү бөҕөһө тахсан хапсыһар. Николай Николаев оттона фундамент. Тоҕуруйду! Хайа да бу? Дьулустан Калачев хайда курдук хамнаныыны көрдөрдө. Ана Ньукулай кыйбыттарын көрбүтүн да. Ньукулайы итинник бүтэһигин суулларбыт киһинэн бэйдиэт тобо буолара буолуо ол гынан Дьэ доҕоттор. Дьулус Калачев Ньукулай бэйэтэ соһуйан хаалла буола. Били хатылааһыны көрүөхпүт ахсаан 1-2-ге буолла. Бу командалар киирсиилэригэр 1-2-ге буолла. Дьэ Саха арена саҥа хапсаҕай сулуһун арена эрэр да хайдах диэххэ Дьулустан Калачев дьэ бу аренаҕа икки чаҕылхай кыайыыны түстэ. Били хатылааһыны режиссердар холбуохтара, онон күндү көрөөччүлэр хапсаҕай хатыламмат кылбар хамнаныытын көрөн кэбиһиҥ. Дьулус Калачев! Оо, ши, кыйы буолла дьэ. Дьэ да, аренаны тилиннэрдэ. Аренаны тилиннэрдэ. Ньукулай Ньукулаев аренаҕа кэлэн бу сезоҥҥа Капитал хамаандаттан 75 киилэҕэ кыһыл муннуктан Айсен Килибеев. Алексей Уваровскай таҕыста. Үчэҕэ. Караги уларыйыы тахсыбыта Алексей Уваровскай хапсыһа тахсар. Уонна кинини утары хапсыһа тахсыаҕа күөх муннуктан Лина Сүлдьүгээриттэн Ларион Андреев. Гедеон Строй. Эрэ, бу эмиэ биир интэриэһинэй киирсии Дьэ, буолла. доҕоттор. Мантан кыракый кукур тахсан ылар, тоҕо диэтэргин баарын этэн аһарбытын курдук, Айсен Килибеев 75 киилэҕэ тустуохтааҕата. Ок, дэрэ, Ларион Андреев Бастакы эргииргэ Егор Захаровка хабырыйтарбыта. Онон дьэ билигин олох баарын-суоҕун ууран туран хайаатар даҕаны хамаандабар кыайыы аҕалыахтаахпын диэн таххыбыт буолуохтаах. Алексей Уваровскай бастакы эргииргэ Урбан Сергееви баһыйа туппута. Алексей Уваровскай Дыгыҥҥа бастыыр сылыгар 2022 сыллаахха сүүмэрдиир Дыгын оонньуутун күрэҕэр олох хатыламмат хамнаныылары көрдөртөөбүтэ дии. Абыт Колесовыйын кыайарыгар ыстанан таххан маатахха кииртэлээн. Онон дьэбээтэ эмиэ туспа хаамыылаах хапсаҕа дьитлиэххэ. Оо, бэйэтэ киирэн биллэрдэ Ларион. Түбэһиннэрдэ. Ларион түгэни мүлчү туппата уонна Гедеон строй хамаандатын инники таһаарда. Ларион Андреевтан бырааттыы аҕалыһыннар министригэр 15 килэҕэ олох чаҕылхай киирсиилэри көрдөрөн кыайыылаах буолбута. Онон хамсаныыны көрүөххэ. Ыксаан хаалла дии. Арыы ыксаата, онон Ону барытын Ларион көрө сылдьыбыт Лайон. Мартын контроллуу сылдьан түгэни Кинини утары ыҥырыллар Гедеон строй компанияттан Денис Максимов Алексей Кирибеевка ыарахан хадаша турар. Онно. Республика чемпиона Денис Максимов таҕыста кини утары кыаттара браво хоох. Айсен. Онтон дьэ блин Гедеон стройдар бастыгы кыйыларын сурунохторон сөп. Бу хапсыһы түмүгүнэн. Көрөн иһиэхпит. Капитал хамаанда бастакы эргииргэ үс кут хамаандатын 2-1 ахсаанынан кыайбыта. Оннуттан билиҥҥи туругунан Гедеон Строй хамаандата нол бииргэ ахсаанынан кыайан иһэр. Бу кэнниттэн киирсэ таххарга бэлэмнэнэллэр. Никита Сафронов, Юрий Константинов. Чөмпүйүөн үрдүк аатын сүгэн, Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын 100% толорбут Айсен Килибиев Сунтаар бөҕө тахсан хапсыһыачар. Иккиэн Тоҕоотор Сунтаар тустууга оскуолатын иитиллээччилэрэ Капитал страховой компания республика улахан түһүлгэлэригэр ааттарын дорҕоонноохтук ааттаппыт хапсаҕайдьыттар буолаллар. Николай Михайлович Давыдов, Григорий Попов сыттык кэриэстэригэр ыытыллара түһүлгэлэрин Арсен Келебеев бэйэтэ эмиэ виртуоз хапсаҕайдьыт диэн хапсаҕайы таптааччылар ааттыыллар. Ол курдук тэҥини атахтатан туран утарылаһааччыларын кыайбыт түгэнэ элбэх. Дьэ. Утары атахтаһаннара Айсен. Тамаҕын Тимур Николаевы хайдах атахтаабытын көрбүппүт. Аны Денис Максимов, Максимов эмиэ үчүгэй атахчыт. Оннук, Игнат Ыраахтан Андросовы киирэр үтэ бу элита атаҕа буолан аны. Игнат Андросов олох ыраахтан атахтаан ылла. Онон дьэ. Өссө биир бэлиэ түгэн баар эбит. Икки Сунтаар уолаттара. Оннук. Таһдьаллар. Коман биирэ Капитал, биирэ Гидеон Строй. Евгений Павлов тахсаннар пьедесталга тона бүтүн бүтүн аан дойдутааҕы оонньуулар кыайыылаахтара охтуулаахтара буолбуттара. Мүнүүтэни хаалла. Мүнүүтэни кыйбат. Султан тустууга оскуолатын тэлээччитэ Киристээххэ төрөөн үөскээн Ок, дэр атахха киирдэ. Денис Максимов атахтаата. Айсен Килибеев балаһыйата устугурда. Гедеон Тройдар бастакы. Опа! Дьэ доҕоттор. Дьэ, Гедеоннар бастакы кыайыыларын сурутулар. Убайдарыгар Юрий Константиновка тириэрдибэккэлэр диэххэйин. Онон бу группа интэриэһинэй буолан эрэр. Оннук да. Хардар-даары кыайсыылар буолан хаалыахтарын сөп билигин манна бу кэннэ үс кут уонна Таатта таххан эмиэ хардар-даары кыайсан кэбиһэр түгэннэригэр хааһы баһаламаат буолар. Олох үчүгэй ыраас атахтааһын буолла уоннаттан уһата кэҥэтэ барбакка тилэҕин олох өрө таһаарда. Дэрэ, манна Юрий Константинов туох хайдах хамсаныыны оҥорорун көрүөххэйин. Ок, дэрэ. Никита Сафронов киирди киирээт. Умса тардан көрдө. Эрчимнээх эдэр саастуу Хана! 3-0! Юрий Константинов! Тоҕо үрейден оҕотор. Юрий Юрьевичка эҕэрдэ буолун. Уонна оттон мээнэҕэ албатахтар эбит. Мээнэҕэ албатахтар эбит. Юрий Константинов! Мааны оттон Леонид Поповтун киссэриэн эмиэ тирэхтээҕин көрдөрбүтэ. Дьэ уонна хатылааһыны көрүөххэйин. Бу бээтин эрийэ тардыытын оҥордо. Олох үчүгдүк эрийэ татта. Онно ким саный дии бу капитал курдук күүстээх хамаанданы 15 киилэҕэ чемпиона Антон Егор Захаров 2021 сыллаахха Ньурбаҕа ыытыллыбыт Петр Еремеевич Алексеев аатынан хамаанданан уонна биирдиилээн бастыыр чемпионат Аар Дарханын хаһаайына Егор Захаров. Ону таһынан 19 сыллаахха Аммаҕа Саха сирин спортивнай оонньууларын чэрчитинэн ыытыллыбыт хапсаҕайга Аар Дархан түһүлгэтин кыайыылааҕа. Онон дьэ Аар Дархаҥҥа түһүлгэлээхтик киирсэр Егор Захаровтан кинини хапсаҕай сүгүрүйээччилэрэ таптаан мистер Кочерганин ааттыыллар. Дьэ кини Кочерганы стойкаттан олус үчүгэйдик оҥорооччу. Эрэкэс көстүү хапсаҕайга Кочерган уопсанаммытта. Утарсааччытын Уйбан Эргиэйэп эмиэ биир хапсаҕай сулуһу буолар. То билиҥҥи кэмҥэ мин көрдөххө бу бутта. Бөҕөс да быһыытынан уопсай хапсаҕай албастарын баһылааһын да өттүнэн бу уолаттар иккиэн эмиэ республика иһигэр 75 килоҕа Тарбахха баттанар уолаттар. Онно онно манна биири бэлиэтээн этиэххэ наада Уйба Сергеев хапсаҕайга үс возраска республика чемпиона. Ол курдук оҕолорго Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин кыайыылааҕа, эдэрдэргэ Өлөксөй Никифоров бирииһин кыайыылааҕа уонна улахан дьоҥҥо Петр Алексеев. 65 киилэҕэ Петр Алексеев. Кыһыл муннуктан тустар Уйбаан Сергеев диэччилэр баргыта! Олус үчүгэй. 58 Күөх секунда муннуктан хаалла. тустар Егор Захаров Нол. диэччилэр. Ото манна үс кут хамаандата кыайтарар түгэнигэр балаһыанньата уустугурар, ону уолаттар өйдүүллэр уоннаттан билигин хайаатар даҕаны хамаанда кыайыытыгар туох баар санааларын ууран туран киирсэ сылдьаллар. Уоннаттан кинилэр муннуктарыгар кинилэр убайдара республика биир ааттаах хапсаҕайдьыта Егор Иванов Саха арена чемпиона сүбэ-ама биэрэр бырааттарыгар таххан Егор Иванова биһи режиссербут көрдөрдө. Егор Иванов көрдөрдө. Махтал боллун. Уйбаан Сергеев бэйэтэ билинэринэн тон хапсаҕайга холобур оҥостор киһитэ тахсан муннугар олорор. Оттон Александр Халыев биир дойдулаахтар Таатталарга ыалдьа олорор эбит. Саха диэни үс төгүллээх кыайыылааҕа. Муннукка олорор, күөх муннукка. Үс пояс хаһаайына. Дэр систэһиигэ эмиэ тиийдибит. Мааҕын уолаттар эмиэ систэһиинэн быһаарсыбыттара. Күөхтэр күөх муннуктан тустар Егор Захаров ылар буолла. Республика Аар Дархана Егор Захаров билигин Уйбаан Сергеевич систиир. Дьэрэ күндү өрөйүбүт, чөрөйүбүт, болҕойобут. Дьэрэ Александр Халыев сүбэ матырыйалдар быраатыгар Егор Захаровка. Илиитин укта, хаҥас илиитин. Дьэрэ условия олохтоохпутун наада, утарсааччыбытыгар сис биэриэххэ наада. Илиитин холбуу илик. Холбуу илик. Дьэ Дьэ холбоото. холбоото, аллараа баттан дьэ. Бэрилиннэ. Свисток. Опа! Егор Захаров. Захаров. Таатта хамаандатын таһаарда. Ахсаан 1-0. Россияға спорттың мастера Егор Захаров Таатталар ахсааны 1-0-га отулар, сорбойдулар. Ох, Игнат Андросов, Тимур Николаев кисидер. Александр Халыев эмиэ Саха арена сулуһа диэххэйин кини аатыттан дорҕоонноохтук Чуолаан Саха арена күрэхтэһиилэригэр кыайыыларын кэннэриттэн ааттаммыта. Кыһыл муннуктан Тимур Николаев үс кут Күөх муннуктан Игнат Андросов. Игнатий. Ахсаан биир-бииргэ буолла. Игнат Ари, дьарыктаматаҕа Ари тута биллэр быһалаах. Тимур Николаев. Тута киирди киирээдэ. Леонид Попов, Сергей Николаев баҕара буоллулар. Сергей Николаев, Үөһээ Хатылааһыны Бүлүү көрөбүт. бөҕө Үс кут мебель компания представителэ. Кинини Канат утары Аттыласов. Ахсаан Ахсыйаҕа Тааттан Алах Курдаах бөҕөһө Леонид Попов. Дьэ, Дьэ, Леонид Попов олох көбүөргэ Леонид көтөн Попов киирэр. Заряженный. Ойо ходжар. Көтөн кынатар оһох диэххэ. Дьэ, Күндү көрөөччүлэр, бу быһаарыы, бу хапсыһыы быһаарыылаах, бу быһаарыы хапсыһыылаах диэһэстэр. Сан биир-бииргэ турар. Тэтигэмиэ буолар киһи тылга букуллар. Дьэрэ, Сергей Николаев кыһыл муннук, Леонид Попов Леонид Попов кэмиэ дьэ быһаарылаах Эдэр эрчим түгэн. баай опыт тахса тураллар. Быһаарылаах түгэн үүннэ. Тоҕо диэтэххэ, Бу иннинэ эмиэ хапсыһыыга Леонид Попову быһарбыт айы. Оннук. Бытта үс Гедеоннары кытта. Онтон Сергей Николаев бастакы эргииргэ Никита Софроновы атахтатан маҥкайбыта. Оннук. Тобо Леонид Попов бэйэтэ хапсаҕай Сахалыы хамсаныыларын олох этигэр-хааныгар иҥэринэ сылдьар диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Ол курдук кини дьэ биһиги аатырбыт убайбыт Абый Бааска хамсаныыларын олох сөбүлээн туттар. Сөбүлээн туттар. Баҕалаан. Оннотон ыарахан ыйааһыҥҥа киирсэр эрдэҕинэ биир саамай хамнаныылаах хапсаҕайдьытынан биллэр этэ. Саха Республикатын спордун маастара кэнники кэмҥэ саха фанаттарын Леонид Попов! Ай-яй-яй! Дьэ, Таатталар икки оҕотулар. Онон дьэ Таатта командата алта очколаах Б бөлөххө лидер буолла. Үһүс эргиир күүтэр биһигини Таманна арыы сэрэхтээх оҥостук аллараа баайтан ыллаатаҕытта. Ол гынан баран хамсаныытын толору баһылаабыт буолан үрдэ үчүгэй хамнаныы көрдөрдө Леонид Попов уонна Таатта улууһун хамаандатыгар олус наадалаах финалга тахсар иһин олох наадалаах кыайыыны аҕалла. Киирдэ. Өссө биир саҥатык сүүрээн Саха арена оҕолорго диэн киллэриллибит быһыытынан бары үөрэ-көтө көрсөбүт. Онто билигин ытыс тыаһынан көрсүөххэйин бу бүгүҥҥү күрэх кыттыаччыларын, тэрийээччилэрин уонна ыалдьыттарын эҕэрдэлии тиийэн кэллэ Дьокуускай куорат аҕа баһылыга Евгений Николаевич Григорьев. Убаастабыллаах кыттааччылар, тэрийээччилэр, бөҕөстөрбүт, эһигитини барыгытын бу үрдээх үөрүүлээх спорду сэҥээрээччилэр, хапсаҕай биһирээн көрөөччүлэр дьоро киэһэ үүммүтүнэн итиик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги төрүкү спортпут диэххэ көрүҥмүт, үйэлэри уҥуордаан кэлбит хапсаҕайбыт олоҕу аныгы олоҕу кытта тэтимин кытта тэҥҥэ хааман сайдан иһэрин көрөн киһи дууһата көтөҕөр, көтөҕүллэр, сүргэтэ көтөҕүллэр, санаата үөрэр. Инньэ гынан онтон бүгүн бу биһиги көрөөччүлэр, сэҥээрээччилэр барбыт тухары бэйэбит көрүҥмүт сайда туруо диэн мин итэҕэйэбин. Биһигиттэн тутулуктаах хапсаҕайбыт төһө сайдара дьон кэлэн истэн, көрөн истэҕин аайы көрөөччү элбэх буоллаҕына, бөҕөстөр кыттыылара да элбиэҕэ, оччоҕуна спорпут сайда туруоҕа. Өрүү хапсаҕайбыт баар буоллун. Өссө биир миигин үөрдэр бу бүгүҥҥү күрэххэ оҕолор кыттыбыттара. Оҕолорго үрдээх улахан нууччалыы эттэххэ вызов буолар. Төһө долгуйбуттара, төһө умайбыттара биллибэт. Инньэ гынан бу оҕолору бүгүн кыайыылаахтары эҕэрдэлээри кэлэн турабын. Инньэ гынан бары бииргэ оҕолорбутун өйүөххэйин, дохсун сыһыанан көрсүөххэйин. Саха Арена презентационнай киирсиинин иккис миэстэҕэ Виталий Семенов, Кэбээйи улууһа. Бастакы миэстэҕэ биэһэн биэс киилэҕэ дылы таҕыста Гаврил Федоров, Мэҥэ Хаҥалас эдэр спортсмена. Наҕараадалааһыҥҥа ыҥырыллаллар. 6-15 киилэҕэ дылы тустубут эдэр спортсменнар. Иккис миэстэ Никита Калачиков Мэҥэ Хаҥалас района. 6-15 киилэҕэ дылы бастакы миэстэҕэ таҕыста Дмитрий Винокуров, Бүлүү улууһа. Саха арена оҕолорго хапсаҕай тустуутугар бастакы кыттыылаахтарыгар уонна кыайыылаахтарыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Кыайыылаахтарга харчынан мэр бирииһэ туттарыллар. Саха арена тохсус түһүлгэтин Дьокуускай куорат салалтата, Дьокуускай куорат аҕа балыһыга Евгений Григорьев өйүүр, эҕэрдэлиир эдэр ыччаттарбытыгар Саха спордун тэтимнээх ыччаттарыгар эҕэрдэ! Көрөөччүлэрбит ытыс тыаһын таһынан биэриэххэйиҥ! Дьэ ити курдук турнир үлэтин салгыы ыытар Максим, баһаалыста. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, билигин оттон эһиэхэҕэ сырдатыахпын баҕарабын. Маҥнайгы кэр эргиирдэр. Күндү көрөөччүлэр, ити Дьокуускай куораппыт аҕа баһылыга Евгений Николаевич Григорьев кэлэн эдэркэн бөҕөстөрү эҕэрдэлээтэ уонна бэйэтин сэмэй бэлэхтэрин туттартаата. Оннуттан инникитин ситиһиилэри баҕаран туран уолаттарга биһиги баҕарыа этибит. Хапсаҕайынан утумнаахтык дьарыктанан хапсаҕай үрдүк чыпчаалга тахсарыгар бэйэлэрин кылааттарын өссө үрдүктүк киллэриэхтэрэ диэн. Дьэрэ үһүс эргиир А бөлөх киирсиилэрэ хаҕылынан эрэллэр. Ол курдук кыһыл муннуктан Николай Сивцев Мэҥэ Хаҥалас, күөх муннуктан Уйбан Хеменов фундамент командата. Дьэрэ доҕор, абытайдаах киирсии буолан эрэр. Манна Дьэрэ, уолаттар номнуо аҕыстылар. Мэҥэ Хаҥалас командата үс очколаах, онтон фундамент команда икки эрэллээх кыайыыны ситиһэн бөлөх лидера. Онон оттон билигин Бу хапсыһыыга кыайар түгэннэригэр фундаменнар финал диэки эрэллээхтик хардыылыахтара. Иван Семенов. Дьэ, көрүөххэйин. Иван Семенов. Николай Сивцев, Иван Семенов. Спорт тардааччылар, хапсаҕайдьыттар бары Уйбаанабыс диэн ааттыыллар. Бу кэнниттэн Константин Власов, Револий Самсонов бэлэмнэниэхтэрэ. Уолаттар тарбахтаһаллар, күүскэ настройкаланан таххыбыттар. Биллэн туран, хамаанданы инники таһаарар иһин көрдөөх эппиэтинэстээх киирсии. Онно бээһээҥҥи сэрэбиэй кэнниттэн спорт бөлөхтөрүнэн күүстээх ырытыһыылар барбыттара. Мээх аҕаластахха эрэ бүтте фундамент диэн ол гынан баран дьэ манна икки эргиир кэнниттэн хааһы да халамаат буолан турар. Бүтүн норуоттар икки ардыларынааҕы фестивальга хапсаҕай көрүҥэр Аар Дархан аатын сүкпүтэ. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Хапсыһыыбытыгар ахсаан уларыйа илик. Манна оттон даҕатан этэр булахха, Мэҥэ Хаҥаласка даҕаны группаҕа, бөлөҕөр бастыырга кыах баар. Өскөтүн үс-нол ахсаанын кыайар буолтарына, 2-1 да буоллун. Бутта. Оннук, оттон кинилэргэ билигин кыайыыра наада. Өскөтүн кыайбат түгэннэригэр дьэ балаһыанньалара уустугуруон сөп. Бөлөххө иккис буолбуттар боруонса медали иһин таххан киирсиэхтэрэ уонна таһанатан аһарабыт. Финал уонна үһүс миэстэни былдьаһыы икки кыайыыга дылы буолар. Онон дьэ финалбыт биирдии хапсыһыынан түмүктэнэн хаалбат. Онно дьэ уолаттар үстүү да хапсыһыы оҥоруохтарын сөп киирсиигэ тахханнар. Дэрэ тарбахтаһыы. Ити эмиэ киһи тэтимин ыһар буолуохтаах. Биэһин сөкүндэ хаалла. Оо, хада! Уйбаһымена болоҕучуй хамнаныыны көрдөрөн ылла. Хапсаайга оттон ситиһиитэ. Тэбиэн баҕарталыыр. Дэтите билигин көбүөр таһыгар ыган иһэн умса да тардыан сөп, тэбиэн да сөп, онон да икки өттүттэн кыайыылаах балаһыанньалаах сылдьар. Биир баалы хорунна. Ахсаан 0-1 күөх муннуктан тустар Уйбаан Хименов фундамент хамаандатын бөҕөһө инники таҕыста, 30 секунда хаалла. Шортиктарын көрөн кэбиһин күндү доҕоттор. Айран таҥаһы таҥас тиһэр тиһэр хампаанньаҕа Сүрбэ. Икки күндэ хаалла. Бэрэ Николай! Уйбаан Хименов! Оло бэйэтин киэнэ де бэйэтин киэнэ кэллэ. Олох кыраһыабай Уйбааҥҥа бэйэни атахха киирэр сэрэхтээх. Кытта. Атахха киирэр кыттык сэрэхтээх. Уйбаан дэтэ аһаабыт сирэ. Аһаабыт сиэбит сирэ. Дьэ, онон фундамент финалга таххарыгар бастакы кирпииччэ уурулунна. Ааттарын толору бигэргэтэн эрэллэр диэххэ наада. Уйбаан отон буоларын курдук үгэһин быһыытынан көбүөрүгэр махтанар, сүгүрүйэр. Бу хайдах курдук үчүгэйдэрэ Дьэ бу хамсанан олох Хаптаҕадьыттар бары Билэллэр ол эрэн киирэн биэрэ тураллар. Олом тетрээттээх олоронно, ручкала олорон, суруна олоруохтарын наада хас биирдии хамсаныытын хатааннар. О, бу та хаһата. UFC-тан туохта тэҕэ оох. Үс кыйы пока үстэ кийсэн үстэ кыйда. Уйбаан Хэмэнэп. Уонна Уйбаан Хэмэнэп наадалаах түгэҥҥэ үрдээн хомуллар бэйэтэ. Салгыы баран иһэбит, салгыы Константин Власов уонна Револий Самсонов. Онтон холобура Уйбаан Хэмэнэп атахтатан баран тэбиэлиир эбит буоллаҕына биир эмиэ атахтатан баран сүрдээх үрдүк киирсэр револьвер таххан киирсээддэр. Револьвер анна уҥа атаҕар бутуга да пистолет уктаһадьар. Оннук. Дэгэтик көҥүл тустуу түһүлгэлэригэр револьвергэ атахха киирдин даҕаны олох ылар ыарахаттардаах буолааччы дии. Ол курдуктан кэнники аан дойду призера буолбут Россия кыайыылааҕа Магомедрасул Идрисов курдук кылаастаах тустуугу иккитэ быраҕан турар. Онон Магомедрасул Идрисов сурах хоту иһиттэххинэ Ярыгин турнирыгар сылдьан ыйыппыт, где револи диэбит. Онон да револьвер Магомедрасул Идрисова олох күүскэ соһутан турарда. Антон Кежик чемпионы да быраҕан турарда. Манна Азия чемпиона Амит Кумар диэни үөһэттэн быраҕан түһэрэн тушелаабыт түгэнэ баар. Ол эрэн билигин хапсаҕай, хапсаҕайга даҕаны револей олох үчүгэй хамсаныыларын көрдөрдүүр. Биһиги улуу убайбыт Монреалга ыытыллыбыт 76 сыллааҕы Олимпийскай оонньуулар чемпиона Павел Павлович Пинигин көрөн кэбиһиҥ, ханна олорор? Манна Папа кэлэн иһитиннэрэр трибунаҕа олимпийскай чемпион Павел Павлович Пинигин кэлэн көрө истэ олорор эбит. Хапсаҕайын кинини сөбүлээн көрөр. Павел Павлович Пинигин манна кэлэн эдэр уолаттары көрө олорор биһини битиэрдэ. Толлуман барашка кытта. Уолаттарбыт салгыы хамсаныылара халҕанан бара турар. Ол курдук Көстөкүүн Власов кыһыл муннук. Папа Шпинигин улахан турнирдары олоххо түппэт. Өрүүтүн баар буолар хапсаҕай түһүлгэлэригэр. курдук алта төгүллээх чемпиона Дьүөтүйээһиҥҥэ Дьүөтүйээһиҥҥэ диэн куһанаатахтан сүрдээх ыарахан көрдөрүү буолар диэххэ наада сүрдээх уонна Власов ыгар. Бэһин 5 секунда хаалла. Көбүөр тула киһитин эргитэ сылдьар дьэ. Түөрт ыйааһынынан көһө Саха Республикатын көҥүл тустууга чемпиона буолары ситиспит Константин Власов эһигиннигитигэр Манчаары оонньууларын 21 тыллааҕы 75 килэҕэ чөмпүйүөнэ. Да манна эмиэ систэһии буолара күүтүллэр курдук те хапсыы хаамыытын көрдөххө. Гран-при алмаастаах мииннигэ Алроса түһүлгэтин боруонса призера. Сэрэбий түмүгүнэн буолуох курдук Бырааттын аҕабыһынан түһүлгэлэрин чөмпүйүөнэ уонна быйыл Кытай уонна Россия Да да, револьвер атахтаан көрөр. Сүрбэ, биир секунда хаалла. Тарбахтаһыман диэн арбитр эрэтэр. Кинини удары күөх муннуктан Револий Самсонов. Револий Самсонов ситиһиилэрэ үгүс көҥүл тустууна эрэ буолбакка Маннаттан түһүлгэни кэлэн Мээх Аҕалас улууһун аҕа баһылыга Дмитрий Иванович Тихонов бастакы федерация кубогын хаһаайына кэлэн көрө олорор, уонна уолаттарыгар ыалдьар. Олох кэтээн көрө олорор чуп-чугастан. Баһылай Степанов Бучугурас түһүлгэтин 2-нчи үппэкки сыллааҕы боруонса призера. Күлбэккэ тыллааҕы Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Серебей Константин Власов дьэрэ. Республика алта төгүллээх көҥүл тустууга чемпиона Көстөкүүн Власов билигин Револий Самсоновы сиһиттэн ылыаҕа. Бу Револий дьэбилин засеба кутталлаах. Онон Көстөкүүн өйдүүр буолуохтаах. Власов бу Роберт Сидоровы Систэһиигэ кыайбыта. Систэһиигэ дьэ иккитэ төхтөрүйэн көбүөр тыһа таһаарбыта. Уолаттар төһө хапсыһыы буолтун иһин күлэ-үөрэ сылдьаллар, кэл-кэллэһэллэр. Револий систээтэҕинэ да кутталлаах, систэттэҕинэ да кутталлаах. Дмитрий Иванович Тихонов, Петр Черкашин. Дмитрий Иванович ата хапсаҕайдыан сөп эбит. Бытта манна. Баһылыктар киисилэрэ диэн баара буллар да. Ыытан бистэ, ыытан бистэ. Захват араҕыста, аны дьэ билигин Револий Самсонов ылар да. Быраабыла быһыытынан билигин захваты Револий Самсонов ылар. Дьэ бу кутталлаах. Дьэрэ, хардары дары. Револий олох атаҕынан күүскэ хаайынылааччы. Ити курдук ити киирэр уонна иккис атаҕын. Оло, умса түһэр хатыы. Киэн дөйдүүллэр. Хаһан эрэ Ярыгин турнирыгар маннык түгэн буолбута өйдүүбүн, клинч баарардаҕына, Саатапаан уонна Ахмед Чакаев Саатапаан олох алларынан киирэн ылан турардаах. Атаҕын биэрбэккэ. Дэрэ, захваты биэрэбин. Атах күлэ үөрэтэллэр! Револий Самсонов! Онон дьэ фундамент хамаандата быһалыы финалга таххары ситистэ. Үс көрсүүлэрин үһүннэрин эрэллээхтик кыайдылар. Револий Самсонов дьэ бырахсыылаах уол буоларын өссө төгүл дакаастаата. Ахсаас икки нолга фундамент хамаандатын туһатыгар. Дьэ, фундаменттар онон иннин гынан үһүс кыайыыларын турунулар, оннотон группалары быһа бастаатахтара дии. Эрэллээхтик бастаата. Фундамент хамаандатын представителэ Николай Николаев. Дьэ, волей ити көҥүл тустууга барахсар хапсыһыылара билигин хамнаныылара билигин туһалыыллар. Ол кэмҥэ дьэ түһүлгэ ортотугар тахсаннар Софрон Софронов, Николай Николаев тахсаллар. Бу уолаттар быраттыы наҕабыһыннар түһүлгэлэригэр 95 киилэҕэ чемпион үрдүк аатын таххан былдьаспыттара. Онно Николай Николаев биир нол ахсаанынан кыайбыта. Онтон бу күрэххэ бары билэрбит курдук баалынан кыайсыы олох аҕыйах. Онон уолаттар систэһиигэ тиийдэхтэринэ дьэ көрүөхпүт. Ол гынан баран Дьулустаан Колочев Ньукулай Ньукулаевы бу түһүлгэҕэ соһутта. Ньукулай Ньукулаев эрэ буолбакка, бүтүн Саха сирин олохтоохторун барыларын. Сафрон Сафронов диэчилэр, баргытта! Николай Николаев диэчилэр! Дьэ, олус астык. Бу кэннэ А бөлөх үһүс эргииригэр иккис киирсиигэ Чурапчы уонна Верхоянскай Николай дьатахтаата. Николай Николаев олох эрэллээхтик кыайда. Уонна фундамент хамаандата Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын үс нол ахсаанынан кыайан уонна финалга эрэллээхтик таҕыстылар. Уонна дьэ билигин финалы күүтэллэр. Икки кыайыыганны кинилэргэ аннараа бөлөхтөн ким тахсара оттон билигин да биллибэт. Таатта алта очколаах уонна икки команда үстүү очколаахтар. А бөлөххө иккис көрсүү үһүс эргиирэ. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар. Чапчы хамаандатын представителэ 75 килоҕа Владимир Афанасьев кыһыл муннук. Кинини утары хапсыһа тахсыаҕа Верхоян бэрдэ Христофор Потапов. Дьэ Верхоян бөҕөстөрүн бу түһүлгэҕэ Полимедал хампаанньа арыаллаан онтон кинилэри спонсордаан Владимир Афанасьев, Христофор Потапов тахханнар. Оҕолон кэбистилэр уонна киирсиибит саҕаланар. Чурапчы чулуута Владимир Афанасьев, Бэркэйэн бэрдэ Христофор Потапов. Кыһыл муннуктан туттар Владимир Дьэрэ. Владимир Афанасьев. Кэтээн көрүөххэйин бу уолаттартан билигин Чурапчы хамаандата бу киирсиигэ кыайар түгэнигэр боруонса медалиһин киирсиигэ таххыахтаах. Оннук. Оттон Верхоян кыайар түгэнигэр дьэ очко ааҕыта Очко аахсыта буолар онно дьэ. Математика буолуоҕа. Оннук дьэ секретариатка үлэ тиксэр. Оттон хайа хамаанда таххара биллиэҕэ. Онно быйылгы Геннадий Попов сырдык кэриэһигэр ыытыллар Таатта түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера. Владимир Афанасьев, Христофор Потапов. Үлэлиир идэтэ баһаарынай охранаҕа үлэлиир, ол эбэтэр Чурапчытааҕы Ок, дьара Владимир Афанасьев бастакы кыайыы баалын урунна бээтигэр мүнүүтэ 4-9 секунда хаалла. Владимир Афанасьев спорт маастара хапсыһар. Уонна кинини утары үүнэр көлүөнэ кэскиллэрин Григорьевскай тустууга Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеҕа дьарыктыыр Бу уолаттартан бүгүҥҥү киирсиилэригэр олох табыллыбакка сылдьаллар. Христофор Потапов Григорьевскай Онтон билигин да хамаанданы инники таһаарар иһин эппиэтинэстээх биир быһаарыылаах киирсиигэ киирсэ сылдьаллар. Буолла, дьэ. Владимир Афанасьев бастакы дьоһун кыайыыта ситистэ уонна хамаандатын инники таһаарыыга олох наадалаах бастакы кыайыыны аҕалла. Иннэ хапсаҕай. Албаһынан. Оннук. Анатолий Сивцев. Күөх муннуктан хапсаан тахсыаҕа Верхоян бэрдэ Хатылааһыны көрөбүт. Роберт Тинера. Уолаттар түһүлгэ ортотугар ортотугар ыҥырыллаҕын. Оо, колох эрийэ тардан кэбистэ. Ааска хайлайт хайлайтай баллар да Дьэрэ, түһүлгэҕэ тахсаллар Анатолий Сивцев, Роберт Сидоров. Икки бөҕө-таҕа көрүҥнээх саха бухатыырдара таххан турунан кэбистилэр. Эһэ курдук уолаттарда. Дьэрэ, 85 килэйэһинэ уолаттар тахсан түһүлгэ ортотугар турунан кэбистилэр. Үс мүнүүтэлээх хапсыһыылара саҕаланна. Кыһыл муннуктан Саха Республикатын спордун маастара Дьэрэ, Бөҕөс спортивнай функциональнай клуб төрүттээччитэ, салайааччыта Анатолий Сивцев. Кинини утары Россия Саха спордун маастара Бэркайаан Бэрдэ Бу уолаттар эмиэ оттон улахан күрэхтэргэ бэйэ-бэйэлэрин кытта элбэхтэ күөн көрсүбүт бөҕөстөр буолаллар. Оттон эгил-тэгил тэҥҥэ киирсээччилэр. Оттон билигин хамаанданы инники таһаарар иһин булла дии. Анатолий кыайар түгэнигэр Чурапчыны боруонса медалиһин киирсиигэ таһаарыаҕа, онтон Роберт кыайар түгэнигэр бу хапсыһыыга бу хамаандалар киирсиилэригэр ахсааны биир-бииргэ оҥоруоҕа. Бу кэнниттэн Дьулустаан Колочев, Дьулустаан Попов таххыахтара. Икки Дьулустар дьэ. Оттон Федерация Кубогар Үөһээ Бүлүүлэр хас даҕаны Федерация Кубогын ылалларыгар кинилэр флагманнара Увар Тимофеев аҕыс-аҕыс ахсаан турдаҕына үрдэ элбэх хапсыһыыны быһаарааччы. Онон ыарахан ыйааһыҥҥа киирсэр бөҕөс эмиэ олох кытаанах характердаах буоллаҕына эрэ хатанар диэн курдук. Бэркэйээн бэрдэ, хайа сахата Түт төгүллээх Петр Ефимович Алексеев сырдык кэрэһигэр ыытыллар республика чемпионатын кыайыылааҕа. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Ис дьыала министерствотын Хапсыһыыбыт аҥара ааста. ыйааһыныгар чемпиона, призера уонна икки төгүллээх Аар Дархан хаһаайына. 2018 сыллаахха Испанияҕа ыытыллыбыт Оттон мен саныахпар үс мүнүүтэ диэн буолбута. Сүрдээх биһирии көрдүм биир бэйэм. Оннук, олох түргэн кыайыылар буолаллар. Оттон билигин ол дара хамсаныы буола сыста. Билигин элбэх кыттааччылаах хапсаҕай түһүлгэлэригэр бастакы иккис эргиир эмиэ үстүү мүнүүтэ оҥороллор дьонно үрдээҕин түргэнник кыайсааччылар улааттар. Киһи билбэккэ да хаалааччы. Бириэмэ бүппүтүт. Төрдөн 5 секунда хаалла. Олох тэбистэн киирсии буола турар. 35 секунда ахсааннара 0-0-га тэбистэннэр. Билиҥҥи туругунан. Хас биирдиилэрэ оттон кыччаабыта биэстии республика таһымнаах түһүлгэтин кыайыылаахтара-хотуулаахтара аар дарханнара буолаллар. Ол иһин оттон Сүүрбэ күндэ хаалла. Дэ томанна эмиэ систэһии буолара күүтүллэр. Оо, гына тахтаата. Роберт. Анатолий Сивцев! Хайта курдук, а? Олох бүтэһик түгэҥҥэ дылы Роберт тохторто дии саныы олорбут буолуохтаахтар, ол гынан баран ол түгэҥҥэ Анатолий эрэ сөпсөспөтөх буолуохтаах. Манна эмиэ судьяҕа эмиэ хайхайхан аата тоҕо дьон кини систоктаан испэтэ өттө. Оннук. Хамсаныы баран диэн көттө. Кэтэстэ. Онон Чурапчы боруонса медаль былдьаһыы иһин эрэллээхтик таҕыста. Икки кыайыы, биир хотторуу. Көрөн кайа-кайа хаталааһыны Роберт олох үчүгэйдик атахтаата уонна дьэ пасааккалаабатыгар устубата. Хайалара дьиҥнээх кыайыыга дьулуурдаах дьулус буоларын билигин бу түһүлгэ быһаарыаҕа. Бу. Олох Соһуйан да хаалла булаабыт. Оннук. Дэрэ икки дьулустаттаххан түһүлгэни үллэстэллэр. Дьулустан Калачев, Дьулустан Попов. Та Дьулустан Калачев бу күрэхтэһии биир бастыҥ хапсыһыыларын көрдөрө сылдьар бөҕөс диэтэхпинэ олох сыыспаппын. Икки чаҕылхай күөйүн иһитистэ. Билигин хайалара дьулус гынан охторор эбит диэн көрөн кэбиһиэххэйин. Хана! Дьулустан Калачев! Үтэх түргэн, бэрт түргэн кыйыны иһитистэ Дьулустан Калачев Чурапчыдан 3-0 ахсаанынан Чурапчылар баһыйа туттулар Бирхаяннары. Онон дьонтон А группаны бөлөҕү арыы түмүктүөххэйин Серафим бастакы миэстэни ылла. Фундамент команда үс кыайыы. Үс кыайыылаах, үс кыайыы школа иккис миэстэ Чурапчы, үһүс миэстэ Мэҥэ Хаҥалас, төрдүс миэстэ Мойомен, үһэ Дьааҥы буолла. Алексей Уваровский, капитал Дьэ Капитал хамаанда уонна Егор Захаров. Да-да, манна бу бөлөххө Таатта улууһа алта очколаах, Капитал үс очколаах, Гедеон Строй эмиэ үс очколаах. Дьонон бу бөлөххө ким тахсара биллибэт. Дэрэ, уолаттар киирдигире адаттан номно кимэн киирэн бардылар. Кыһыл мундуктан былырыыҥҥы Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа Алексей Уваровскай. Эдэргэ боростуой баҕайытык иһиллэр, быйыл былырыыҥҥы Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа диэн, ол эрэн ити аҕыйах тыл иһигэр сүрдээх элбэх көлөһүн, сүрдээх элбэх хара хуута, сүрдээх элбэх Киирсиибит салҕанан барар Капитал уонна Таатта хамаандалара. Алексей Уваровский, Егор Захаров. Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа уонна хапсаҕайга Саха сирин Аар Дархана тахсаннар түһүлгэни үллэстэллэр. Егор Захаров оттон бу бу бөлөххө иккитэ хапсыһан икки кыайыылаах иһэр. Бытта. Онтон Таатта хамаандата үрдээх ханаатылаах очколору киллэрэ сылдьар диэн бэлиэтиэххэ сөп. Ну, икки бииргэ кыайталаатылар дьэ. Иккитэ киирсэн иккитэ киирдэ. Үс куттар икки бииргэ кыайбыттара. Оттон Гедеон Строй эмиэ икки бииргэ кыайбыттара. Алексей Уваровскай биир кыайыылаах, биир хотторуулаах. Мүнүүтэ төрдөн үс сөкүндэ хаалла. Таатталар кыайар түгэннэригэр Даганы кытта финаллыыллар. Ол гынан баран, ол гынан баран Гедеон стройга өскөтүн сирэй көрсөн бу Тааттаны кыайар түгэннэригэр кинилэр эмиэ тахсыахтарын сөп. Дьэрэ, бүтэ 15 секунда хаалла. Бу бөлөххө да хардары-таары кыайсыы буолуон сөп түгэннэрэ үөскээн тураллар. Гедеон ботох үс куттар барыстыгынан. О, атахтай болла дьэрэ. Олуссу. Қапсаны болар. Егор Захаров. Егор Захаров. Уонна дьэ Таатта хамаандата финаллыырыгар олус наадалаах очкону аҕалбыт буолуон сөп. Билигин икки хаалбыт киирсии быһаарыаҕа. Егор Захаров үс хапсыһыы, үс кыайыы. Утары хатылааһыҥҥа хатылааһыны көрөбүт. Оо! Кытаанах бырахсыы буолбут. Ыраас кыайыы. Эрэ хамаанданы инники таһаарар Игнат Андросов онтон хамаанда очкотун тэнниир иһин Айсен Келебеев таҕыстылар. Игнат Андросовыттан улаханнык табыллыбакка сылдьар. Пока аһаҕастык эттэххэ. Бытта иккитэ киирсэн иккитэ хотторо сылдьар. Ол гаматан дьэ быһаарылаах түгэннэргэ дьэ кини тыллан хабыллан туруо диэн саныаххайын. Ол гынан Батали Айсен Келебеев олох үчүгэй киирсиилэр көрдөртүөдүр. Элэс гына оҕуста уонна билигин Саха арена тохсус түһүлгэтигэр хамаанданан хапсыһыыга бу бөҕөстөр Игнат Андросов атырдьах ыйын 18 күнүгэр буолан ааспыт Хабиб Нурмагомедов лигатын уонна Ил Дархан Кубогын кыайыылааҕынан таххыбыта. Олох үчүгэй чаҕылхай киирсиини көрдөрбүтэ. Оннуттан кэнники хапсаҕай түһүлгэлэригэр кыттыыны ыла илик уонна бу Саха аренаҕа Тааттам туһугар диэннэ кэлэн киирсэ сылдьарын көрөбүт. Анатан аһарар эбит буоллаххына, 2025 сылга 22 Манчаары оонньуулара ыытыллыахтаахтар Таатта улууһугар. Онон оттон ол чэрчитинэн күүстээх бэлэмнэнии ааһа сылдьаллар бөҕөстөр. Оннуттан Федерация Кубогар эмиэ кэннин сылларга олох үрдүкү үктэллэргэ үктэнэ сылдьар бөҕөстөр буолаллар. Оннуттан Федерация үлэтин хайҕыахха сөп, үрдээх үлэни оҥоро сылдьаллар. Хапсаҕай Федерациятын Таатта улууһугар Прокопий Дмитриевич Арахлеев салайан үлэлэтэр. Инниттэн бэйэлэрин бөҕөстөрүн, туттарын да көҥүл да тустуктарын буоллун үскөйүүр тас дойдуларга, тас регионнарга тахсалларыгар, кэлэллэри баралларыгар Онно кэлиҥҥи сылга тоҕус Таатталар хапсаайга бэтэрээн буоллун, оҕо буоллун, эр дьоннор буоллун бытта инники күөҥҥэ сылдьаллар. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Күн көрсүүгэ ааттаппыт күөх муннуктан тустар Игнатий Андросов Саха арена организация пояһын хаһаайына, чемпиона. Дара Айсен Келебеев манна кыайар түгэнигэр ахсаана биир-бииргэ тэнниэҕэ. Онон эмиэ барытын өйдүүр Айсен. Тарбахтаһыма диэн көрдөһөр арбитр. Александр Халыев уонна Егор Захаров убайдарын арыаллаан таххан олороллор. 19 сыллаахха норуоттар Игнат Андросов Манчаары оонньууларын туох баар мэдээлин барытын толору кавалера буолар. Бүлүү Манчаарытын үһүс миэстэлээҕэ, Чурапчы Манчаарытыгар үһүс Чурапчы Манчаарытыгар чемпион, оттон Үөһээ Бүлүү Манчаарытыгар иккис бочуоттаах миэстэлээх. Онон биир хапсаҕайга кэнники сылларга эриэккэс түгэн диэххэ наада. Айуу бу. Харсы, харсыһы бистилэр алхас. Түөрт сөкүндэ хаалан турар хапсыһыытыгар. Систэһиигэ тиийэр буоллулар уолаттар. Маннык эмиэ буолар. Боевой единоборство биир көрүҥэ шумогалаһан, илииттэн тардыалаһан, сүнньүттэн тардыалаһан Хапсыһыыбытыгар Игнат 5 уҥа секунда хараҕа хаалан турар. сүрдүк. Быраастаныха диэн буолла. Хараҕын сүрдүк өссө. Бэлэмэ суох. Сэрэбэй. Ох, Игнат Игнат Андросов буолла да. Игнат Андросов булар буолла. Игнатий Андросов Манчаары норуоттар оонньууларын спортивнай оонньууларын республика уонна республика таһымнаах турнирдар Аар Дархан Игнатий Андросов систиир Айсен Килибеев көмүскэнэр. Систэһии Игнат ылар бастакы тутууну. Ити атаҕын уларыта сылдьан уурар бэйэтигэр табыгастаах балаһыанньаны көрдүүр. Капитал кыһыл муннук, Таатта талах курдаах уолаттара күөх муннук. Холбоото. Игнатий Андросов. Игнатий Волк Андросов! Уоннаттан эрэллээх кыайыыны иһитиэннэр Таатта улууһун командата фундамент команданы кытта Саха Арена тохсус түһүлгэтин кыайыылаһан баар сыахтара. Фундамент уонна Таатта командалара кыайтара да тиийэхтэрэ. Салгыы ыҥырыллаллар. Капитал хамаандаттан кыһыл муннуктан Дьэ, хатылааһын көрөбүт. Никита Сафронов, кыһыл муннук, күөх муннуктан Таатта Талахпурдаах уола Леонид Попов. Оксе, дьэрэ да. Дьэрэ, Леонид Попов. Интэриэһинэй киирси күүтэр. Уонна Никита Сафронов. Леонид Попов олох ынырык заряженный дии. Оннук. Оны хаһан да көрөр иликпин. Үскэ настройкаламмыт. Дьэ уонна финалга Николай Николаев, Леонид Попов киирсиилэрэ олох абытай хапсыһыы буолара буолуо. Игнатий Андросов уонна Революция Самсонов. Революция Самсонов, Пан Семенов уонна Егор Захаров. Оу, бииртэн биир. Да билигин киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин көрөөччүлэрэ телевизор иннигэр олороннор диалог хайдах киирсии буоларын таайа олорор буолуохтаахтар. Иккилии кыайыыга дылы киирсиигэ дьэ ким уһун тыыннааҕа, ким санаатын сааһыланара онно көстүөҕэ. Оннуттан боруонса иһин тахсыыга эмиэ манна. Бу бөлөххө туох да биллибэккэ турар. Софронов Никита уонна Попов Леонид сирэй көрсөр эпохтаахтар хапсаайга. О, бэрэ даҕа. Манна мен санаппар Никита Софронов, Леонид Попов тустууга киирбэккэ бэйэтэ айаннаада, саҕалыаннаада курдук Леонид дьэ бэйэтин албастарыгар хапкааннарыгар иитэ сылдьар буолуохтаах. Оннук. Илиитин ууран көрөн, дьэ онно манна тардан көрөн бэлэмнии сылдьар. Мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Юрий Васильев, Григорий Попов Ардархана, Владимир Андросов түһүлгэтин хас да төгүллээх Ардархана, Күндэ биир сыллаах федерация О, да-да-да, Никита да. Леонид Попов. Леонид Попов. Да-да. Уонна үс гол ахсаанынан хамаандатын инники күҥҥэ таһаарда. Бу түһүлгэҕэ олох хотторуута баран иһэр. Да-да, Николай Николаевтыын киирсиилэрэ олох дьон-сэргэ болҕомтотун күүскэ тардара буолуо. Леонид Попов Таатта хамаандата уонна дьэ Николай Николаев фундамент хамаандалар финалга кыһыл көмүс медаль былдьаһыахтара. Ол гынан бу бөлөххө үһүс эргиир өссө да буолар. Үс күт уоһа Үөһээ Бүлүү хамаандата Бу билигин Гедеон Строй. Бу баһаарылаах киирсии буолар билигин. Бу манна кыайбыт команда Иккис миэстэни ылыаҕа да. Оннук. Чурапчы командатын кытта Моронсону былдьаһыыга таххыаҕа. Капитал команда үс оскуолаах киирсиилэрин түмүктээтэ. Ээ, тохтоо. Манна үс кут кыайан кэбиһэр түгэнигэр очко ааҕытыллар. Ону буолар. Дьэ, онон интрига жива диэххэ нууччалыыртахха. Дьэ да, Уйбаан Сергеев уонна Ларион Андреев киирсиилэрэ. Ыйааһын өттүгэр биллэн туран улахан араастаһыы баар. Икки Хаҥалас хапсаҕайын аар дарханнара Дьэ, араастаннарга. кытыттан оннук эбит. Ларион Андреев сүрбэт сүрбэбит сыллаах Оо, кыайыылааҕа. дьэрэ, Ларион атахтыыр. Онтон Уна Уйбаан манна Сэмэнэп куоттар бада буолуо. Опа! Олох кытаанах хабыр хапсыы. Хамаанда туһугар олох кытаанах киирсии. Гедеон Стройдер дьэ шанс көһүннэ Гедеоннарга. Тоҕо диэн кинилэр үс бу иннинэ үс нол кыайбыттар ди. Үс нол диэн олох Тимур Николаев үс фут мебель таҥатаарар компания Үөһээ Бүлүү хапсаҕаччыта уонна кинини утары Гедеон Строй хамаанда представителэ Денис Максимов. Оо, дьэ-да-да. Алексеев сырдык кэриэһигэр ыытыллар хапсаҕайга республика чемпиона. Дьэ, бу киси буолуо. Быһыылара таһаалара да майгыннаан уолаттар. Оттон Тимур Николаев уонна Денис Максимов киирсиилэрэ олох Тимур Николаев бэһэ ыйааһыныгар ыйааһына хетте онаҥас эрэ эбитэ. Ыйааһына кыра. Көтөхнө онтон лаппа тахсар киһини хетте он биэскэ түһэрэр диэһин баар этэ. Оттон Денис Максимов 85 киилэҕэ түһэрэн киирэр. Николай Михайлович Давыдов сырдык кэриэһигэр ыытыллар түһүлгэ чөмпүйүөнэ. Оттон Денис Максимов 85 киилэҕэ республика чемпиона, онон эһиилги республика чемпионатыгар дылы кини 85 киилэҕэ бастакы нүөмэр буолар. Тимур Николаевтан араас турнирдарга тала сылдьан киирсэр, сорох турнирга 75-кэ киирсэр, сороххо 85-кэ. Тимур Николаев быйыл Динамо клуб чемпионатын Аҕай ахыл буолла, биир-икки сыл буолла бу. Улахан көҥүл тустууттан тохтообута бытта. Оннук. Онно билин кини баһаарынай сулууспаҕа боец буолар. Дьокуускай куорат төрдүс нүөмэрдээх баһаарынай чааһыгар үлэлиир Ол Уйбаан иһин хапсаҕай күрэхтэрин кэрийэр, хапсаҕай түрүн сөбүлүүр. Бириэмэ Хапсаҕай көһүллэр түрэ табыллар. Төрдүс чаас салайааччыта Пестряков Петр Филиппович буолар. Кини бэйэтэ эмиэ Спорт улахан сүгүрүйээччитэ буолар. Оннук. Оннотон бу Тимур Николаев уонна Уйбаан Сэмиэнэп иккиэн биир караулга бааллар. Онно көбүөргэ көрсө тустахтарына биир чаас, биир караул уолаттары таххан киирсэллэр диэби курдук. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла, ахсаан 0-0. Монголия курдук араас судаарыстыбаҕа тиийэннэр уолаттар саха аатын ааттатан сылын ахсын тиийэннэр Да. Мүнүүтэни мүнүүтэ курдук кэриҥ хаалла. Ахсаан 0-0-га. Денис Максимов манна атахтаан соһутуон сөп. Кини олох ыраахтан атахха киирэр. Оттон мааҕын Айсен Килибеев хайдах курдук киирбитин көрбүппүт Тимур Николаевка. Ол гынан баран Тимур икки төгүл атахтаппата буолуо диэн баар. Төрт төгүллээх Николай Тарскай сырдык кэриэһигэр ыытыллар көҥүл тустууга республика чемпионатын призера Тимур Николаев. Тимур Николаев оттон Мээнэ киһи республикаҕа 15 киилэҕэ ылла да бастаабат. Оттон Денис Максимов ол онно бэлэм буолан республика 2023 сыллаах хапсаҕайга чемпиона эһиги иннигитигэр. Оттон Тимур Николаев бу Хапсаҕай сезонугар Суу киисилэри барытыгар кэлэр. Опа! Биир балылла. Чуут сүүһөх 10 секунда хаалбытын кэннэ. Дьэ манна систэһии болар буолла. Күөх мунуктан Денис Максимов эдэркээн бөҕөс Сунтаар Киристээҕиттэн сылдьар, бэйэтэ эмиэ өр кэмнэргэ Калининград Тимур Николаев бастакы Лига чемпиона Половитар Саха Арена бастакы турнирын кыттыылааҕа. Онно кини бэйэтэ билинэринэн Владислав Левчиков кэннигэр тахсан за лучший бросок номинацияҕа кыттыыны ылаары ыксаан атаҕын олуйтаран кэбистэ. Тимур Николаев Денис Максимовы сиһиттэн ылы Тимур Николаевка Серебей түстэ. Тимур Николаев. Уйсукуттар ахсааны биир бииргэ оҕордулар дьэрэ. Дьэ уонна бу бөлөххө ааһын аалама буолара буолуо. Тимур Николаев. Дьэрэ билин Юрий Константинов уонна Сергей Николаев быһаарсаллар. Командаҕа кыһыл муннуктар. Үс кут Невер хамаандатын представителэ Үөһээ Бүлүү Мүтүрүйбэт бөҕөһө Сергей Николаев кыһыл муннук уонна Гелиострой хамаандатыттан Иккис атаҕын олох Иһигэр уга миспилэбит. Хаҥас атаҕын Тимур. Ол дьэкиниэхэ олук буолла. Дьэ билигин Эрчимнээх эдэр хаастуу баай опытту. Юрий Константиновы мин көрдөхпүнэ олус күүскэ вдохновляйдыр курдук. Юрий Константинов томааҕын Никита Сафронова олох үчүгэй тардан ылбыта. Өскөтүн манна Кыйытынан дьэкини кынаттана сылдьар буолуохтаах. Юрий Константинов манна кыайар түгэнигэр хамаандатын боронсо медаль киирсиитигэр таһаарыахтаах. Онон үрдээх эппиэтинэстээх киирсии. Онтон Сергей Николаев кыайар түгэнигэр очко ааҕыытыгар бараллар хамаандалар. Уонна кинини утары аҕам хаастааҕы ытыктабыллаах ветеран, Саха Республикатын успуордун маастара. Аркадий Никифоров сырдык кэрэһигэр ыытыллар республикатааҕы турнир мэдээлин толору кавалера Юрий Константинов. Дьэрэ, көрөбүт. Юрий Константиноваттан манна хайҕыы гына тустаахпыт. Кини бэтэрээммин диэн саллан турбакка кэлэн бырааттарын ыҥырыыларын ылынан кэлэн дьэ Саха арена түһүлгэтин киэргэтэ сылдьар. Манна холобур оттон бу Гедеон стройдага дьигинэн 95 килоҕа эрдэттэн Ньургун Сергини киллэрэтэрин маҕабыттар эбит. Манчаары оонньууларын биирис сыллааҕы чемпионун Ол гымматтан Ньургун билин Владикавказка айарчытыһыджар. Онно Кыһыл мундуктан тустар Сергей Николаев диэчилэр баргыта! Кэлбэтинэн да сибээстээн Юрий Юрьевич Күөх мундуктан ыҥырыны тустар ылынан Юрий Константинов диэчилэр! Ол, декете Ньургун Сергин кэлбитэ буоллар, абытай хабаарда буолуо эбитте. Амхастаах ытыктабыллаах ветеран Юрий Константинов. Көрө-көрө. Та миннэгэ эмиэ хапсаҕай бэрт тэтимнээхтик сайдан эрэр Онто бу Чолан Юрий Константинов тугунан саҕалааһынынан Бэйэтэ иилээх саҕалаан тута ырыттаҕа дьэ. Уолаттары. Аҕыйах сыллааҕыта былырыын этэ дуо тугунан таас үрэхтэр Аймах хапсаҕай. Аймах хапсаҕай диэҥҥэ дьэ Эҥсиэли Эркээни хочотугар дьэ бастаан тураллар. Юрий Сергеин, Альберт Данилов, Саскылан Данилов, Даниловтар диэннэр этэннэ. Онно дьэ. Оннук. Бүөр сылгыны илдьэ барбыттара. Сүлдүкээргэ, э, таас үрэххэ. Ото таҕыс сөкүндэ хаалла дьэ да. Күөх муннуктан тустарыттан Юрий Константинов бэйэтэ Миирнэйгэ олохсуйан олорор. Онтон үүнэр көлүөнэ кэскиллэрин Хасаайга Систэһигэ Юрий Константинов Кари устук оҕус болары болу, онон дьэ бүтэ билиэн тугара гынар болаҕына. Республикан көрүн сөп. Сүрбэ сөкүндэ. Дайте анньарыгар умса тэбэн Оу! Биир баалы биэрдэ. Эрэ балаһыанньа буолла. 14 секунда хаалла. Юрий Константинов! Герой! Юрий Константинов! Дьэ бу хайдаҕый? Уонна бу кыайыытынан кини Гедеон Стройдеры боруонса медалиһын таһаарда. Ньургун Сергин улаханнык сүтүктэбэттэр. Ньургун Сергин бытта. Юрий Константинов икки кыайыы, биир хоттору. Уонна командатын дьэ боруонса медальга таһаарда. Баай опыт диэн дэнэрдэхтэрэ. Көрүөххэйэн хаталааһыны. Оо, бу эрийэ тардыыта киниэхэ икки киирсиигэ олох баһаарылаах буолла. Аны туран аҕыйах сүгүннэ хаалбыта дии. О, бу Юрий Константинов үөрүүтүн көрөбүт. Ото киһи бу манныы көрөн олорон бэйэтэ үргэ да көтөҕүллэр. Оннотон Миирнэйтэн биир дойдулаахтара көрө олороннор хайдах курдук үөрбүттэрэ буолуо дьиэ иһигэр олох өрө көтө түспүт буолуохтаахтар. Оннук баа буолла дии. Дьэ доҕоттор, күндү түөх экраны көрөөччүлэр, бөлөхтөр А, Б түмүктэннилэр. Финалистар ааттарын көрдүбүт. Ол курдук оттон Б бөлөхтөн Таатта хамаандата бастакы миэстэни былдьаһыа. А бөлөхтөн Фундамент хамаанда үһүс миэстэни былдьаһыахтара. Үһүс миэстэни былдьаһыахтара. Үс кут уонна Гедеон иккис буолла, үс кут үһүс буолла. Э, простыгын. Капитал үһүс буолла, үс кут төрдүс буолла. Очко, очко ааҕыытына. Дьэти курдук күүстээхтик соҕус, ытыс хабыллар дылы. Павел Павлович, ытыктаан, Байпал билигин, билигин. Эҕэрдэлээн көрсүөххэ Күндү спорду, тустууну таптааччылар, эһигини барытын эҕэрдэлээн тураммын бу үчүгэй баайы киэһэ сынньалаҥ буола турарыттан эҕэрдэлиибин уонна бэйэм санааларбын кылгастык этиэхпин баҕарабын. Бу хапсаҕай диэн биһиэхэ хааммытыгар баар сахаларга Хапсаҕай көмөтүнэн биһиги аан дойдуга Олимпиадаҕа кыттан кыайбыппыт. Ол иһин билигин мин дойдубар Чурапчыга, Дириҥҥэ, детсадка, уһуйааҥҥа оҕолору хапсаайынан эрчиллиигэ оннук угуйа сылдьабын. Уонна биһиги спортсменнарбыт Чөл олохтоох буолаллар, төһө даҕаны активно спорду көҥүл тустууга тустан бүттэхтэринэ уонна бу хапсаҕай чиэс өссө бэйэлэрин көрдөрөллөр, биллэрэллэр уонна олохторо, олохторо тупсар. Биһиги улуу тренербит Дмитрий Петрович Коркин эмиэ хапсаҕайы үрдээҕин сэҥээрэр уонна научнай үлэлэрин онно основалаан үлэлии сылдьыбыта. Ол иһин биһиги бурдук хапсаайбытын өссө даҕаны инники сайыннаран аан дойдуга, ону таһынан өссө даҕаны бүтүн бары дойдуларга, бары дойдуларга барылара национальный көрүҥ баар, тустуу. Именно традиционный хайа баҕарар омукка тустуу бар. Африка да буоллун, Америка да буоллун, тустуу барытыгар баарын быһыытынан биһиги бу хапсаҕайбытын иһин биир инники күөҥҥэ тута сылдьыахтаахпыт. Бу зрелищнэй баҕа тустуулар биһи уолаттарбыт ону биһигини тустуу үлэтигэр сылдьар дьону үөрдэр уонна өссө да.